Środa, godzina 19. Witam Państwa w kolejnym odcinku. Jeżeli jesteś po raz pierwszy na tym kanale, ja mam na imię Oskar, a to jest podcast W ogniu pytań. I dzisiejszym moim gościem jest Klaudia. Cześć Klaudia. Cześć, dzień dobry. No, taką tradycją tego podcastu jest to, że goście przedstawiają się sami i mówią, czym się zajmują, co jest ich pasją, co jest ich hobby. Więc proszę, powiedz coś o sobie. Nazywam się Klaudia Romanowska i jestem od 10 lat przedsiębiorcą związanym z branżą beauty. Obecnie prowadzę projekt zwany Akademią Spa Power. Jest to moja autorska akademia rozwojowa dla masażystów. No i w tej akademii bardzo prężnie działam już od 4 lat w sumie. To może pogrzebmy w historii troszeczkę twojej, taka retrospekcja. Co cię zainspirowało i skąd w ogóle pomysł do wejścia w branży spa i masaży? Czy skończyłaś jakąś odpowiednią szkołę w tym kierunku, czy to pojawiło się nagle znikąd? Wiesz co, ja ogólnie byłam w technikum turystycznym, więc turystyka to zawsze gdzieś tam był mój bliski temat, który gdzieś tam potem się przełonił później w moich podróżach. A ogólnie zawsze gdzieś mnie fascynował świat beauty, taki świat spokoju, relaksu, harmonii wewnętrznej i zewnętrznej, harmonii ciała i ducha. I to był taki temat, który gdzieś tam mnie fascynował w wieku 19-20 lat. No i zdecydowałam sobie, okej, fajnie by było pójść jakby w taką stronę bardziej kosmetyczno-masażową, więc zainteresowałam się tym światem. Zawsze mnie fascynował taki świat, wiesz, gdzieś tam hotelowych, pięknych marmurów, jak taki, wiesz, super luxury, taki trochę taki owiane tajemnicą i taką niedostępnością dla szarego człowieka. Pewnie wiesz, o czym mówię. Ale taki, żeby po prostu w tym świecie być, pracować, zobaczyć, jak to jest od tej drugiej strony, zobaczyć, jacy ludzie tam przychodzą, kim są ci klienci i czego tak na dobrą sprawę tam szukają, czego tak na dobrą sprawę tam potrzebują. To było zawsze coś takiego, co mnie fascynowało właśnie w tym świecie, no i z tego powodu też dlatego wybrałam ten kierunek spa, beauty, wellness, masaże i tak dalej. Pochodzisz z Mazur, tak? Tak, z Olsztyna. Co cię skłoniło do przeprowadzki nad nasze piękne polskie Bałtyckie Morze? Wiesz co, w szkole masażu, w której byłam, tam pokończyłam różne kursy i tak dalej, wszystko. W Olsztynie nie było jakby takich na tamten czas, to było 10 lat temu, tak? Zróbmy tutaj ramy czasowe. Już to się było mogło coś zmienić do tej 10 lat pory. temu, tak, mogło się dużo zmienić w tym temacie. No Warmia i Mazury teraz, wiesz, no bardzo idą do przodu, więc nie możemy jakby powiedzieć, że nie. Ogólnie cała Polska. Tak, Ja cała byłem Polska w ogóle, jestem ostatnio w szoku, po nie? 4 latach przerwy w Polsce i no byłem w takim pozytywnym szoku. No ja zamierzam teraz, że tak powiem, swój projekt głównie prowadzić w Polsce, więc będę tam się pojawiać częściej, być może nawet tam się przeprowadzę za jakiś czas, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale wracając do tego Trójmiasta. Czemu Trójmiasto? No bo większe miasto, większe perspektywy, dużo bardziej rozwinięta turystyka, również ta hotelowa, również ta spa, więc miałam tam większe możliwości po prostu znalezienia sobie tam na początek lepiej też płatnej pracy, no nie ukrywajmy, niż w małych ośrodkach na Warmii i Mazurach, gdzie tego rozwoju po prostu nie było. Tam już, że tak powiem, menadżerstwo spa i taka dyrekcja główna była obsadzona przez ludzi, którzy gdzieś tam pokończyli studia, albo na przykład gdzieś tam po prostu już mieli znajomości, wiadomo, nie? No bo to był wtedy bardzo zamknięty świat te 10 lat temu. To nie było tak, że można było zostać menadżerem spa w jakimś 4- czy 5-gwiazdkowym hotelu na Warmii i Mazurach. To ten świat tak nie wyglądał wtedy. To były znajomości, to były plecy, trzeba było mieć jakby dobre wejście. I też to nie był tak bardzo popularny temat, jak jest teraz, te masaże To mam chyba spa i wrażenie, beauty, że nie? te 10 lat temu nie było aż tyle tych hoteli spa. Oczywiście, że nie. To nie był taki trend, jak jest teraz, na takie wellness, wiesz, dbanie o siebie, też takie rzeczy. Zobacz w ogóle, jak się, że tak powiem, rozrósł w ogóle świat takiego self-care. Kiedyś jakieś pudełka, które ci przyjeżdżają ze zdrową dietą, zdrowszą niż ty sobie niby sam zrobisz, no to było coś nie do pomyślenia, wiesz. To wszystko kiedyś gdzieś było pomysłem w ludzkiej głowie, no a teraz jakby jest taką naszą codziennością. Więc ten przeskok w ogóle w beauty i w tej takiej branży wellness w ciągu 10 lat, no jest przeogromny po prostu moim zdaniem, no nie? Jest naprawdę niesamowite po prostu, co się teraz dzieje. A to chyba dobrze. No dobrze, no to znaczy, że ludzie, wiesz, poszli gdzieś tam w tą stronę odnowy biologicznej, to jest super, fajny trend. No i ja wspieram tych ludzi, którzy teraz po prostu są na tej drodze i gdzieś tam szukają siebie i szukają też pomysłu na siebie i na swój biznes. Powiedz mi, co robiłeś w Gdańsku? Wiesz co, w Gdańsku na początku znalazłam pracę oczywiście w Day Spa
i tam po prostu w tym day spa pracowałam, a później znalazłam ogłoszenie, które wyglądało dosyć, że tak powiem, nietypowo, bo wyglądało, poszukuję masażystek i kosmetyczek do współpracy. Ogłoszenie w ogóle na Facebooku, jakiś taki profil, nie wiadomo co. No i ja zaczęłam pisać po prostu z tą panią. Odpowiedziałam na to ogłoszenie. Co się okazało, to była oferta pracy na statku wycieczkowym. I to była oferta pracy na statku skandynawskim między Polską a Karlskroną. No i na tym statku potem przepracowałam w sumie 2 lata. Czyli twoja praca wyglądała, powiedzmy, parę dni pływałaś i później wracałaś do Wiesz co, portu, to był tak? taki grafik, że 7 dni byłam na morzu, 7 dni byłam na lądzie, bądź 14 dni na morzu, 14 dni na lądzie, ciągiem. Zimą, jesienią było to dosyć ciężkie, ponieważ sztormy na Bałtyku trochę nauczyły mnie życia i pokory. Nieraz się spało na podłodze, a potem trzeba było zrobić, nie wiem, 6 czy tam 8 masaży w ciągu dnia pracy, więc bywało tam fizycznie dosyć ciężko. Ale super przygoda. Świetne w ogóle towarzystwo też tam, jeśli chodzi o załogę, bardzo wspierający ludzie. To był taki fajny etap w ogóle w moim życiu. Ja wtedy mieszkałam w Trójmieście, też rozwijałam wtedy swój gabinet, potem już przeszłam tylko na ten gabinet. Więc to był taki fajny, rozwojowy po prostu krok w mojej karierze gdzieś. I też, czego nie żałuję do tej pory, co potem zaowocowało to, nauczyłam się obsługi klienta angielskojęzycznego, tak? Bo bardzo dużo było Szwedów, bardzo dużo było Norwegów. Oni bardzo dobrze mówili po angielsku. Więc ja miałam tam styczność typowo już z obsługą klienta w języku angielskim, tak? Więc było takie 50/50, bo wiadomo, że trochę pływało Polaków, trochę pływało po prostu klientów zagranicznych, tych pasażerów. Więc to było takie pół na pół, bo byłam na polsko-szwedzkiej załodze. Nie tylko szwedzkiej, tylko na polsko-szwedzkiej. Więc to było były mocne te 2 lata, takie mocno rozwojowe tam pod względem właśnie umiejętności językowych i pod względem umiejętności obsługi klienta w języku angielskim. Więc to było dosyć ważne potem dla mnie. To zaowocowało po prostu potem. No i chyba później przyszła pandemia, tak? To jest okres życia, który ja Chciałabyś wymazać. Chciałabym trochę wymazać z pamięci, ale powiem ci, wiesz co, ja teraz jestem z A niego możesz to wdzięczna. potraktować jako lekcję, naukę Nie, ja nie pewną. traktuję tego jako lekcję. Ja traktuję to jako... jestem wdzięczna za ten okres teraz, bo jakby on mnie ukształtował i w sumie on mnie wypchnął z tej Polski. Statki nie pływały. No to straciłam tam pracę na tym statku automatycznie. Statki w ogóle po pandemii wróciły bardzo, bardzo późno, więc w sumie to była dobra moja decyzja, żeby wyjechać z Polski. No i mój gabinet 2 lata, że tak powiem, starania się o klientów, wiesz, pracy, marketingu, tego wszystkiego. Tego już było naprawdę dużo, dużo, dużo. Ja już byłam jakiś czas po prostu na tym gabinecie. No wszystko nagle się rozpływa jakby w drobny mak i nie masz nic, nie masz celu, nie masz kierunku, jakby czekasz i nie wiesz, na co czekasz tak na dobrą Skąd sprawę, pomysł, że chcesz wyjechać za granicę? Wiesz co, ja miałam dość psychicznie. Ja byłam już tak załamana po prostu tym wszystkim tam, co się jakby działo i ze mną i w ogóle, wiesz, z moim biznesem i w ogóle z tym wszystkim, bo Chciałaś zmienić otoczenie chciałam po prostu zmienić otoczenie. Chciałam uciec po prostu. I wiesz, ta ucieczka po prostu była już teraz natychmiast. Ja nie chcę być w tym miejscu, ale też jakby nie spodziewałam się tego, że w innych miejscach jest tak samo, nie? Jakby to się nic nie zmieniło. Było trochę lepiej w tej Holandii, jak tutaj przyjechałam w 2020 roku. Był taki, wiesz, po prostu lżejszy czas dla głowy, bo oni tak tutaj nie za bardzo dbali o tą koronę, no bądźmy sobie szczerzy. Oni tak bardzo na luzie do tego podchodzili, a w Polsce to było takie strasznie przypilone, bynajmniej ja to tak odczułam, że to było takie rygorystyczne, zaostrzone bardzo i tak dalej, a tutaj jak przyjechałam, to tak wszyscy, no spoko, tutaj się nic nie No dzieje. tego, z tego co Bardzo pamiętam, lekko, nie? to w komunikacji miejskiej trzeba było maseczki nosić, Tak, a na a tak zewnątrz na już ulicy nie. chyba nie kojarzę. Może nie pamiętam dokładnie, ale No to było dawno, nie? 4 lata już minęło w sumie. ja nawet jakieś vlogi pamiętam, miałem jakiś taki dziwny kanał na YouTube, jakieś vlogi podczas korony nagrywałem. Bym musiał, o ile ich nie skasowałem, to musiał sobie przypomnieć, ale chyba nie. Chyba tak w miarę było luźno. No, było tak tutaj spokojnie. Też taki spokój ducha trochę tutaj odnalazłam, taki wewnętrzny i jakiś taki dalszy mój tor. No bo co, no jakby tam moje życie się skończyło. Nie wiem, przyszło to do mnie po prostu tak, że tam już moje życie jakby się skończyło na tym etapie, na którym byłam tam wtedy i czas rozpocząć nową drogę. No to stwierdziłam, że jeżeli mam rozpocząć tą nową drogę, no to idę za tym, co po prostu chcę. No i teraz historia, dlaczego akurat Holandia. Ja zaczęłam wysyłać CV swoje, no bo byłam masażystką z międzynarodowym doświadczeniem, tak? Czyli obsługa klienta angielskojęzycznego,
turystycznego, 2 lata na statku i tak dalej. Wszystko, swój gabinet, już to już tamto, już miałam, wiesz, dobrą bazę, miałam z czego startować. Więc sobie stwierdziłam, no dobra, no to wysyłamy CV do wszystkich krajów Unii Europejskiej, jakie po prostu są, że tak powiem, dostępne. No i wysłałam tych CV chyba, nie wiem, z 800, naprawdę to było holendarne po prostu ilości tego CV i Holandia mi odpowiedziała, że słuchaj, my cię zatrudnimy. I to praktycznie było, jeszcze w Polsce były takie naprawdę mega zaostrzenia, chyba jeszcze beauty nawet nie było otwarte w Polsce, a oni mnie tutaj wzięli. Ja mówię, no to co, ja się pakuję i jadę, nie zastanawiam się. Mówię, coś nowego, zobaczymy. No i 5 tygodni szkolenia z masaży chińskich, z chińskiej medycyny też, fizjoterapii i tak dalej. Ludzie, wiesz, z całego świata dzielący się swoim doświadczeniem w ogóle. Ja to się czułam taka malutka tam, no nie, naprawdę, to się czułam taka malutka, po prostu ludzie, wiesz, z 20-letnim doświadczeniem, którzy gdzieś coś tam w ogóle ci pokazują jakąś, wiesz, magię z ciałem, co można zrobić, jak można uleczyć jakieś tam, nawet moje schorzenia jakimś jednym po prostu prostym ćwiczeniem, które należy regularnie wykonywać. Więc no to był super jakby dla mnie nowy świat, no nie? No i dlatego przyjechałam tutaj w tym 2020 roku też. Długo siedziałaś wtedy w Holandii? Do kolejnego lockdownu. Okej. Czyli rok, tak plus minus Nie, chyba. pół roku, wiesz, bo Aha. to ja przyjechałam w lipcu Okej. i wyjechałam już w grudniu. Mhm. I był drugi lockdown, więc drugi lockdown no już pokrzyżował moje plany, bo ja już tu rozpinałam skrzydła, wiesz, już się czułam lepiej i też fizycznie, i mentalnie, i psychicznie ze sobą, że Znowu jednak zostałaś, tak Tak. kolokwialnie mówiąc, skopana. No, już było tak, że wiesz, dobra, już coś umiem, już coś potrafię, mam te swoje umiejętności, mam ten swój basic, wiesz, czułam się gdzieś pewnie na jakimś gruncie, ktoś mnie też tam, wiesz, powiedzmy doceniał, no bo dostałam jednak tą pracę, fajnie było. No i znowu nic, nie? I takie up and down, wiesz, no to był straszny okres w moim życiu, bo tak na dobrą sprawę gdziekolwiek już się zaklimatyzowałeś też jako człowiek, wiesz, nowy kraj, wyjeżdżasz, no jest ci ciężko, jest to korona, nie masz znajomych, nie masz przyjaciół, kontakt w ogóle, wiesz, z twoją rodziną, na przykład w Polsce, no wiadomo, ty musisz ogarniać tutaj swoje życie, a oni mają swoje życie, nagle to się gdzieś zaczyna rozmywać, czujesz coraz jakby większą tą samotność, czujesz coraz większą frustrację też, to też były czasy COVID-u, więc wiesz, te zmiany tutaj, co się dzieje, musisz ogarniać tą nową rzeczywistość wokół siebie, wymagania jakieś tam w pracy, też musisz tym wymaganiom sprostać, tak? Też musisz pokazać swoje umiejętności od najlepszej strony, tak? Też masz pierwsze jakieś tam szkolenie po angielsku, więc też musisz, wiesz, jakby nadrabiać tutaj, nie? I nie Tak, czuć bo się gorszym o ile też, jeszcze nie? branża gastronomiczna mogła sobie radzić po prostu dowożąc jedzenie do klienta, No tak, no. tak w twoim przypadku No w ogóle nie było takiej No właśnie. możliwości, no nie? Pamiętam, były śmieszne zasady, naprawdę takie po prostu kosmiczne, że jak przychodzili po prostu nasi pacjenci gdzieś tam na rehabilitację, czy na masaż, cokolwiek innego, to na przykład nie mogliśmy masować przodu ciała, nie? Tylko tył na przykład, no nie? A spędzaliśmy z tą osobą, załóżmy, godzinę w jednym pomieszczeniu. Albo na przykład mogliśmy robić tylko przód nóg, a na przykład górę, ramion, karku już na przykład nie mogliśmy robić, no bo to jest zbyt bliski kontakt. Takie były czyli zasady. na nogach COVID-u nie ma, a wyżej A wyżej był. Bardzo logiczne. No, to były takie naprawdę śmieszne zasady, ale no jakby widzisz, co my mieliśmy i co ja miałam wtedy do powiedzenia na tym. Była praca, ja musiałam się jakby, wiesz, ratować z tego wszystkiego, co mnie spotkało w Polsce i jakby musiałam, no tutaj się dostosowywać, dostrajać, wiesz, swoje też gdzieś tam bariery i granice do tego, że mieszkam w nowym kraju, jestem, wiesz, w nowym środowisku, w takich ciężkich, powiedzmy, czasach, no i nie ma, masz po prostu, jak to mówię, tryb survival, no nie, jakby masz tryb przetrwania. Musisz po prostu przetrwać i tyle. Nie interesuje cię, jak ty to przetrwasz, czy tam gdzieś tam twoje zdrowie mentalne czy psychiczne gdzieś tam się podłamie, to po prostu jakby musisz jakby przemilczeć ten okres taki trochę też sam w sobie i po prostu musisz przez to przejść, nie? No właśnie, i co było po Holandii? Gdzie pojechałaś dalej? Wiesz co, Podbijać świat. to był chyba jeden z najgorszych okresów w moim życiu, jak był ten drugi lockdown. Bo tutaj no, ta praca jakby się skończyła i ten też pracodawca nie okazał się taki super lojalny wobec pracowników, jaki był na początku, wiesz o co chodzi. Więc no, COVID był takim też dobrym momentem, żeby gdzieś oszukiwać ludzi, wiesz, gdzieś tam po prostu manipulować tym wszystkim i mówić, a nie, bo to tak nie jest, bo ty potrzebujesz tego i tego, a ty tego nie masz, tutaj ci nie możemy wypłacić pieniędzy albo jakieś inne rzeczy, jakieś takie po prostu, wiesz, zagrania. No i było bardzo ciężko. Do Polski nie miałam do czego wracać,
zostać, bo zamknęłam tam jakby swój świat. Powiedziałam, no koniec, jakby okej, jadę gdzieś mogłabyś, ale dalej. byś musiała zaczynać po prostu wszystko od początku. Zawsze bym musiała zaczynać wszystko od początku i tam była też taka sama, a nawet gorsza jeszcze sytuacja niż w tej Holandii, więc stwierdziłam, miałam pomoc jednej z moich znajomych w Belgii, że przeprowadzę się do Belgii. A po francusku rozmawiasz, czy nie? Pas beaucoup. Nie, wiesz co, uczyłam się francuskiego przez 1,5 roku, Okej. ale No to dobra, była czyli jakiś tam powiedzmy tylko... taką podstawę miałaś. Tak, podstawę miałam, aczkolwiek... Bo oni tam chyba po angielsku to tak... Wiesz co, oni nie chcą po angielsku rozmawiać, no to jest prawda. To jest To w nie ogóle, jest Holandia. To jest dramat, no nie. Jakby Belgia, jak ktoś mówi, wjeżdża do Belgii i w ogóle ja mieszkałam w Brukseli w dzielnicy Parlamentu Europejskiego i uwierz mi, ja tam schodziłam do Carrefoura, chciałam kupić sobie, nie wiem, mleko, cokolwiek innego i ja musiałam nauczyć się po prostu, wiesz, podstawowej komunikacji po francusku, zapytanie się o jakieś produkty, cokolwiek innego, mimo że mieszkałam na dzielnicy Parlamentu Europejskiego. To jest w ogóle kosmos, tam nikt nie mówi po angielsku. Ja byłam z tym bardzo sfrustrowana też, uczyłam się francuskiego 1,5 roku, ale ja już się uczyłam tego francuskiego w Holandii. Dlaczego? No bo angielski już znam na dobrym poziomie i zawsze chciałam się nauczyć gdzieś drugiego języka po prostu. Drogi widzu, słuchaczu, jeżeli chcesz pomóc w rozwoju tego podcastu i tworzeniu jeszcze lepszych treści, możesz wesprzeć ten kanał, stawiając mi wirtualną kawę. Link do strony znajduje się poniżej w opisie tego podcastu. Każda kawa przynosi ogromną radość i motywację i przy okazji pozwala tworzyć coraz lepsze treści. Nie zapomnij również o 2 ważnych krokach: kliknięciu subskrypcji oraz zostawieniu komentarza. Dzięki nim algorytm YouTube pozwoli dotrzeć do nowych odbiorców. Jeżeli ta rozmowa wam coś otworzy, coś pięknego wam pokaże, zainspiruje, to po prostu podeślijcie ją dalej, bo to pomaga promować fajne, wartościowe materiały na tym kanale. A tymczasem wracamy już do materiału. A to wiecie, ciekawą rzecz powiedziałaś, bo mi się zawsze wydawało, że Belgia jest tak jakby podzielona na 2 części. Jedną tą z wpływami francuskimi, drugą z tą holenderskimi, w sensie chodzi mi o język. I właśnie zawsze tak miałem skojarzenie, że Bruksela jest w tej części, gdzie mówią po holendersku, ale no... Wiesz co, nie, tam w ogóle, jeżeli chodzi o stację metra na przykład, no to jedną nazwę masz po francusku, drugą masz po niderlandzku, więc oni sami są między sobą, że tak powiem, wiesz, skłóceni, oni nie wiedzą sami między sobą, w jakim języku mają się komunikować. Z jednej strony masz jakby, wiesz, mówią po francusku, z drugiej mówią po niderlandzku, jeszcze jest flamandzki, tak, no wrzućmy to, bo to jest ważne, jeszcze jest flamandzki, czyli dialekt niderlandzkiego, no i gdzieś tam jeszcze jest ten land niemieckojęzyczny przecież, tak? Więc oni są tak confused, tak są po prostu, wiesz, skłóceni ze sobą, że z angielskim do Belgii, no życzę dużo wytrwałości, no nie? No i ja najlepiej byłam do Belgii, jak ktoś jest poliglotą. Tak, który gdzieś tam po prostu szybko wyłapujesz języki i się szybko jakby gdzieś tam uczysz. Także no, ja uczyłam się tego francuskiego. Nie powiem, bo lubiłam ten język, lubię ten język do tej pory. On jest bardzo fajny, jest ciężki, no bo gramatyka też jest totalnie inna niż polska, czy tam nawet niemiecka, czy tam angielska. Aczkolwiek głównie obracałam się, jakby wiesz, jak już znalazłam tam pracę w SPA i pracowałam tam w SPA, no to głównie to był customer service po francusku do klientów po prostu tam, no nie? O tyle dobrze, że pracowałam właśnie na flamandzkiej części, czyli mieszkałam w Brukseli, pracowałam na flamandzkiej części, gdzie ten język angielski był bardzo taki akceptowalny, no ale też było takie, wiesz, naciskanie mnie, że ucz się flamandzkiego, ucz się niderlandzkiego, dlaczego ty się uczysz francuskiego i tak dalej. No, a ja chciałam bardziej język, no wiadomo, taki międzynarodowy, jak angielski, tylko że po prostu drugi, czy tam hiszpański, czy francuski właśnie, czy jakiś tam inny, a nie taki mały język, który no nie do końca też wiedziałam, wiesz, co się w ogóle będzie działo, tak, ja tutaj zaraz się przeprowadziłam z drugiego kraju, ja nie wiem, czy ja tu zostanę w ogóle, czy zaraz nie będzie 50, wiesz, lockdown, czy ja w ogóle mam inwestować swój czas i tam, wiadomo, gdzieś pieniądze w naukę nowego języka, jeżeli ja nawet nie wiem, czy wiesz, zaraz, nie wiem, nie polecę gdzieś tam do kolejnego kraju, no nie? Więc tutaj bardzo sobie przemyślałam to, że jeżeli mam inwestować swój czas i pieniądze w naukę jakiegoś języka, to musi być taki język bardzo międzynarodowy, czyli taki po prostu angielski, francuski, niemiecki, hiszpański, takie języki. Jeżeli ty jesteś pewien, jesteś na 100% pewien, nie wiem, chcesz tu kupić mieszkanie, wychowywać tu dzieci, chcesz się, nie wiem, tutaj kształcić, uczyć, edukować, chcesz się nauczyć tego niderlandzkiego, okej, jakby to jest zrozumiałe, ale dla osób, które przyjeżdżają, jesteś, wiesz, pół roku, dopiero, wiesz, tak nam rozprawia, po pół roku ty się w ogóle ogarniasz z tym, że ty jesteś w ogóle w nowym środowisku, jak to środowisko funkcjonuje, jak ty się w ogóle odczujesz w tym kraju, tak? Jakie to są twoje w ogóle, wiesz, jak ty po prostu funkcjonujesz tutaj i tak się, wiesz, budzisz z tego i widzisz, czy albo ci pasuje, albo nie.
Więc jak ci nie pasuje, no to jedziesz dalej. Jak ci pasuje, no to po prostu, wiesz, wchodzisz jakby Ja po może prostu w temat zabrzmię jak głębiej, nie? ignorant, bo ja jestem tutaj 8 lat i po holendersku nie rozmawiam. Rozumiem. Może nie 100%, ale sporo rozumiem. Ale mi się ten język po prostu nie podoba. No i widzisz, masz prawo jakby nie uczyć się tego języka, no nie? Ja też im powiedziałam, ja mówię, bo oni, dlaczego ja się nie uczę? W ogóle z taką pretensją też, no nie? Że dlaczego ja się nie uczę tego języka? A też widzieli, że ja jestem taka, wiesz, a tutaj na Szwecję trochę, tutaj to, tu tego, tu ten i tak dalej. I trochę też się tak, wiesz, trochę próbowali złapać motylka. A dla motylka szpilka to jest, wiesz, to jest no koniec już. No i ja też nie lubię, jestem taką osobą też, że nie lubię, jak ktoś mi mówi, co ja mam robić, wiesz. To jest moje życie, ja nie wiem, czy ja w tym kraju zostanę, wiesz, tu jestem po takich, powiedzmy sobie, w traumatycznych przeżyciach, tak, tutaj straciłam, wiesz, swój biznes, straciłam pracę, którą lubiłam na tym statku, gdzieś próbowałam się odbudować, tu zostałam wrzucona, tak, wiesz, z braku laku, no dobra, niech będzie to Belgia, zobaczymy, co się jakby dalej wydarzy w moim życiu, a tu mam nagle takie, wiesz, ucz się tego, rób to, rób to, rób to, rób to. No nie, no u mnie to tak nie można, nie? Jakby to u mnie nie działa, wręcz, wiesz, demotywująco to działa na mnie, nie? Ja mam pewną teorię na ten temat, jak to w ogóle w Holandii wygląda, ale to nie będę tego mówił. No, w każdym razie takie czasy kolonistyczne i oni tak lubią obcokrajowców tak ustawić na właściwy tor. Tak, no trochę mają taka, mało otwarci są. Dobra, co robiłaś w Belgii? No w Belgii pracowałam, słuchaj, w hotelu 5-gwiazdkowym, też spa, termy i tak dalej. Ogromny ośrodek, 400 metrów kwadratowych, wiesz, w ogóle luksusów, wód termalnych, saun i tak dalej, wszystko. To był bardzo fajny okres tam w moim życiu, bo to była fajna praca. Ja od razu w ogóle dostałam kontrakt bezterminowy. I to jest też taka jakby przesłanka dla innych może masażystów, którzy gdzieś tam będą nas oglądać, żeby jakby jak już wyjeżdżają za tą granicę, żeby cenić swoje umiejętności. No bo po covidzie, powiedzmy, wiesz, aplikowałam w ten COVID i tak dalej, no nie, tu jak się otworzymy, a pani mówi po francusku, nie, no to nie, do widzenia i tak dalej, wiesz, i ja next, no nie poddawałam się, powiedziałam, choćby nie wiadomo co się stało, mówię, ja znajdę tą pracę w spa, ja będę pracowała w tym spa, i mówię, nieważne czy mówię po francusku, czy nie, nauczę się tego francuskiego, mówię, zrobię customer service, mówię, okej, nie? Jakby to było moje wyzwanie tam na Belgię na tamten moment. Jak już znalazłam tą pracę i rozmawiałam z tą szefową i tak dalej, wszystko, no to ona tak się na mnie patrzy i mówi, a ty chcesz to zostać? Ja mówię, nie wiem, mówię, dopiero się przeprowadziłam z tamtego kraju, mówię, ja szukam pracy, ja muszę zacząć stabilne życie w końcu, normalne, jakby wiesz, to już praktycznie rok mija po tym covidzie, a ja na walizkach, wiesz, do swojego kraju wrócić nie możesz, też rodziny nie widziałam bardzo długo, bo nie widziałam ich ponad 1,5 roku, wiesz, i to też było takie moje przyjażdżki z kraju do kraju tutaj, no to też nie były takie, wiesz, w 100% tak jak powinno to wyglądać, no nie, więc to było bardzo ryzykowne. No ja powiedziałam wprost, że ja po prostu chcę mieć po prostu stabilność, ja po prostu chcę mieć stabilną pracę i jakby nie martwić się, no dobra, no to dostaniesz bezterminowy kontrakt, tylko zostań z nami, ale zostań z nami, nie? No i wiesz, jakby dostać na wejściu bezterminowy kontrakt. Nie zabrzmiało to Polka, trochę dziwnie, nie wydało ci się jakieś takie podejrzane, bo przynajmniej ja bym to odebrał tak, że no to masz bezterminowy kontrakt, zostań z nami. Ja bym tak pomyślał, kurde, co tak ludzie od nich uciekają, że Nie, wiesz co, to jakoś była tak bardzo dobra praca, mi się naprawdę. coś tak w głowie zaświeciło, Nie, że coś, wiesz coś co, nie... nie. Oni chcieli mnie zostawić z tego względu, że mieli niewyszkolony personel. Mieli personel, Znaczy bez który nie miał. doświadczenia i... Znaczy, mieli jakieś tam doświadczenie, ale tylko takie lokalne, takie wiesz, jakby belgijskie, tam, no nie? Jakby na to, co tam się wtedy działo, ale nie mieli takiego personelu, kto by wniósł jakąś taką żywą krew, jakby coś innego jakby od siebie, no nie? Tutaj. Powiew świeżości. A ja od razu, wiesz, zaznaczyłam to, że no ja nie chcę być cały czas masażystką, że ja chcę być na menadżera, no to, na tamto, bo wcześniej też miałam, wiesz, jakby takie stanowisko, tak? Więc jakby oczekiwałam tego, że będę miała tu jakąś drogę rozwoju. No i jakby ona wychodząc naprzeciw jakby temu, no zaproponowała mi ten bezterminowy kontrakt od razu. Ja byłam też jakby w szoku i wszyscy, którym właśnie opowiadałam, ludziom, którzy mieszkają za granicą, no jak to, bezterminowy kontrakt w ogóle, 5-gwiazdkowy hotel, ty tam jeszcze 2 posiłki dziennie miałaś, jak to jest w ogóle możliwe, no nie, napiwki, to tego, w ogóle jak to się stało, nie? No i ja ci powiem, że chyba ten kontrakt to był takim, bo ja naprawdę w tej Belgii, uwierz mi, jak był ten lockdown i ja tam siedziałam i mieszkałam i czekałam po prostu na to, żeby ten lockdown minął, ja się codziennie modliłam. Ja się codziennie modliłam i mówię, Panie Boże, czemu Ty mi dajesz taką ciężką drogę? Po co jest ta droga? Dlaczego ja mam tą drogę przechodzić i tak dalej? I modliłam się o tą pracę. Mówię, daj mi proszę
dobrą pracę, z dobrym kontraktem, w dobrym ośrodku. Mówię, ja nic takiego złego, mówię, nie zrobiłam. Dlaczego ty mi, mówię, tak każesz? I po tym czasie, jak ja dostałam ten kontrakt, gdzie tam też się przewijały jakieś, wiesz, day spa, takie pół etatu, coś, jakieś takie, wiesz, śmieciowe umowy i tak dalej. No było tego dosyć sporo. Więc jakby tutaj w tym temacie, wiesz, jakby pracowniczym za granicą, no naprawdę z niejednego pieca jakby chleb jadłem i mam jakby duże perspektywy jakby patrzenia na tą branżę za granicą w tym temacie. No i jak dostałam ten kontrakt w Belgii bezterminowy, to wiesz co, ja po prostu stwierdziłam, że to jest takie wynagrodzenie za ten cały mój jakby trud, który przeszłam w ostatnim Przez te 1,5 czasie. roku ostatnie. Tak, że po prostu to się ta karta odwróciła i widzisz, i my jesteśmy takie jako ludzie nauczeni, że jak mnie spotyka zło, samo zło i tylko zło, to nie ma prawa już mnie spotkać nic dobrego, nie? I widzisz to wtedy, jak ci spotyka coś dobrego, to ty masz takie, widzisz, boję się od razu, dlaczego oni mi zaproponowali ten kontrakt, co oni chcą, dlaczego od razu bezterminowy, a może w ogóle to jest, wiesz, jakiś ośrodek, gdzie tam, nie wiem, będę miała jakieś tam problemy, na przykład, nie wiem, mobbingowe, czy jakieś inne rzeczy i tak dalej, wszystko, ale wszystko było naprawdę perfekt, tylko po prostu ja potem ewoluowałam jako przedsiębiorca, więc dlatego musiałam jakby odejść stamtąd, aczkolwiek jeżeli bym naprawdę wiesz, powiedzmy teraz, nie? Szukała jakby gdzieś tam pracy w masażu, to na pewno bym tam wróciła, bo to byli super ludzie. Bardzo ciepło mnie też przyjęli, bo też gdzieś tam znali tą moją historię, że tak, wiesz, nie za bardzo mi i tu mi nie wyszło, i tam mi nie wyszło i tak, wiesz, no każdy widzi w tobie też człowieka, że ty podchodzisz z taką nadzieją do tej pracy, no nie? I z takim zaangażowaniem. Więc widzisz, czasami ci się karta odwraca w momencie, w którym ty się w ogóle nie spodziewasz tego, no nie? I w miejscu przede wszystkim, w którym ty się też w ogóle nie spodziewasz tego, że to może być akurat ta rozmowa, to miejsce, ten czas i to może być ten moment, w którym ta karta ci się odwraca. A to czasami tak musi być po prostu, wiesz? No, dokładnie. I ja po prostu stwierdziłam, okej, jest to, co jest, biorę to, co jest. Mam narzekać? No nie. I jakby wiesz, ludzie, którzy, tak jak mówię, mieszkali za granicą, wiesz, byli w totalnym szoku, jak mi to się udało w ogóle i wiesz, jakim cudem. No ale myślę też, że po prostu, wiesz, to kwalifikacje, nie? Jakby też moje już wtedy międzynarodowe doświadczenie, bo już miałam wiesz, pracę już w 3 krajach i oni chcieli mnie po prostu, wiedzieli, że no gdzieś tam jestem dobra w tym, co robię, bo miałam dobre referencje i tak dalej, wszystko od jakby dużych firm za granicą. No i po prostu chcieli mnie też zatrzymać, więc jeżeli chcąc zatrzymać dobrego pracownika, który ma, wiesz, wiele lat doświadczenia, gdzieś tam się rozwija, szuka tej stabilności, no dlaczego by mi mieli nie zaoferować tego jakby kontraktu, Dokładnie, no nie? z takim doświadczeniem, jakie ty miałeś wtedy, no to Wiesz, tym bardziej. no, dlatego wzięłam i byłam tam po prostu przez jakiś czas. Dobra, Wracamy do Belgii. wracamy do Belgii. Jestem w Belgii. Tak, jesteś w Belgii i co było później po Belgii? Po Belgii W ogóle kiedy był początek Spa Power? Spa Power. W ogóle powiem ci, że to jest moja firma, która w sumie jest no 6 lat już. Gdzieś tam się ciągnie ten projekt i Spa Power miał różne ewolucje w swoim życiu. Naprawdę, bo Te na początku... metamorfozy, tak? Metamorfozy, Okej. tak. To były etapy. Na początku był to gabinet masażu. Potem ja weszłam bardziej w stronę, poszłam od nogi masaży antycelulitowych, bańki chińskiej i tak dalej. Też poszłam w stronę masażu kobiet w ciąży, który kiedyś tam 5-6 lat temu, jak ja zaczynałam w ogóle to robić, nie był taki popularny, no nie? I nie był w ogóle, wiesz, kobiety w ciąży na przykład nie wiedziały, że one mogą pójść na masaż, że to w ogóle, wiesz, pomaga na lędźwia, że to w ogóle, wiesz, odciąża je w ogóle z tego bólu, że poprawia się krążenie, że się też wyciszają dzięki temu, relaksują się i tak dalej, i tak dalej. To w ogóle była taka, wiesz, to było coś nowego, no nie? I były te kursy właśnie masażu kobiet w ciąży, więc ja poszłam właśnie w tą odnogę. No i powiem ci, że no z sukcesami, bo potem do mnie przyjeżdżały nawet klientki z Warmii i Mazur do Trójmiasta, nie? Nawet w ciąży nigdy nie byłem. Nigdy nie mów nigdy. Aczkolwiek moja szanowna że tak powiem, towarzyszka życia była w ciąży. I no nie chodziliśmy na takie typu... No, a są takie Nawet chyba zabiegi nie wiedzieliśmy, że coś dla takiego kobiet w jest. ciąży, tak. I widzisz, no i teraz nie wiesz, no wiesz, teraz wiesz na przyszłość już. Także ja poszłam w tamtą odnogę, no to była taka odnoga właśnie Spa Power tam, że właśnie zaczęłam bardziej jakby iść w te kobiece masaże jakby w tą stronę. Też się dobrze w tym czułam, więc jakby to był taki mój konik, bo to była jakby fajna po prostu taka odnoga, bo wiesz, każdy masażysta też wybiera swoją odnogę działalności, nie?
Jakby jest tyle już teraz tych masaży i tego wszystkiego, to jest tak szeroki ogólnie, wiesz, temat, nie będziemy tu wszystkich wymieniać, bo by nam czasu zabrakło, ale każdy gdzieś sobie wybiera taką drogę, Gałąź taką tak gałąź, zwaną. gdzie czuje się po prostu jakby najlepiej. No nie, ja próbowałam tego, tu mam zrobione klasyczne, sportowe, takie, lomi, kamienie, to. I jakby wiesz, ty po prostu manewrujesz między tym i widzisz, co ci jakby sprawia, przynosi ci najwięcej frajdy, najwięcej takiej też efektywności od strony klienta. I też przynosi ci jakby najwięcej wdzięczności od tych klientów. No bo wiesz, ja wtedy te 5-6 lat temu te masaże kobiet w ciąży nie były tak popularne. Jak ja jakby w to weszłam, zaczęłam się z tym ogłaszać, to dużo kobiet po prostu zaczęło do mnie przyjeżdżać i nie dość, że z całego Trójmiasta, to potem z całego Pomorskiego i potem wiesz, z Warmii i Mazur, gdzieś tam moje klientki, które wiedziały, że pojechałam, mówiły, będziemy na weekend tego, to słuchaj, to przyjedziemy do ciebie na masaż. No dla mnie to było super, no nie, na przykład. Więc każdy gdzieś tam wybiera po prostu swoją gałąź i w tej gałęzi po prostu się rozwija. Co było po tej Belgii, bo przerwałem Po tej ci. Belgii. Po tej Belgii co było? Wiesz co, no właśnie, kiedy powstało Spaperno, tam. To właśnie tak coś mi się kojarzy, że to chyba ten sam moment był. A I przynajmniej wiesz blisko. co, to była reaktywacja w sumie, bo najpierw był gabinet masażu, potem był gabinet masażu już taki, wiesz, ja się spersonalizowałam, już po prostu wiedziałam, co będę jakby dokładnie robić. Potem, no wiadomo, gabinet zamknęłam i tak dalej, wszystko. No i potem powstała moja marka świec. Ja wolę mówić marka aromaterapeutyczna, bo to lepiej brzmi. Mieliśmy też woski sojowe, jakieś rzeczy do aromaterapii. Więc powstała moja marka Przepraszam, produktowa. że ci przerwę, znowu wyjdę na ignoranta kompletnego, ale ja w życiu nie słyszałem o świecach sojowych. Dopiero jak ty mi wysłałeś link do swojej strony i tak zobaczyłem, mówię, kurde, świece sojowe? No, aromaterapia, nie? Jakby to, no W sensie to... nie byłem świadom, że świeczki się z soi robi. Wiesz co, można robić soi, wosku pszczelego i parafiny i jeszcze jakichś tam pochodnych i tak dalej. Wszystko A czymś się one różnią? Czy... Jakością na Tak. pewno, wykonaniem, zdrowotnością. To wszystko, co kupujesz w supermarketach, to jest parafina, czyli pochodna, po Czyli prostu one się odpad. najszybciej wypalają, kopcą i są takie... i są bardzo niezdrowe dla twojego układu oddechowego. Soja jest dużo bardziej zdrowsza. Najlepsze że są jednak z wosku pszczelego, no nie? To jest jakby najdroższy też powiedzmy składnik, który możesz pozyskać po prostu obecnie na rynku, ale soja jest taka zdrowa, Neutralna, dobra i jest taka okej. naprawdę no, dużo lepsza niż ta parafina, no nie? Właśnie, Więc i jakby... skąd pomysł na świeczki? Wiesz co, ten biznes w sumie zaczęłam w trakcie korony już, bo to trochę też, nie powiem, ratowało mnie w pewnych po prostu momentach, w których nie miałam pracy w spa. No i jakby stworzyłam jakby ten biznes zdalnie na takim powiedzmy basicu dropshippingu z white label, no nie? Więc to było po prostu tak, aczkolwiek ja potem już sama kreowałam zapachy, sama Czyli oni wszystko się jakby wybierałam i w ogóle wszystko. ty się zajmowałaś marketingiem, ale całą wysyłką i całą wszystkim. Umowa B2B po Okej. prostu między kontrahentami. Okej. Ja chcę zrobić, widzę to tak, widzę to w takich opakowaniach, cały projekt i w ogóle wszystkiego, wiesz, jakby dobieranie składników, wybór olejków też, wiesz, jakościowo i tak dalej, składowo, no wszystko jakby stałam za tym ja. Po prostu ktoś jakby wykonywał to, co ja zlecałam, no nie? W Holandii tutaj bardzo dużo firm działa na tej zasadzie, bo no ja z branży fotograficznej jestem, więc tych sklepów fotograficznych mam tu bardzo dużo już obcykanych, oblatanych, obkupowanych i mam wrażenie, że to jest jedna po prostu firma, jeden jakiś magazyn, który po prostu zaopatruje wszystkie te sklepy i wszystkie wysyłki, z którego... Nie do końca tak jest, wiesz, ja miałam kilku producentów w swojej, że tak powiem, świeczkowej karierze i na niektórych naprawdę się, wiesz, gdzieś tam mocno biznesowo przyjechałam, to były naprawdę bolesne lekcje i finansowo, i PR-owo, i ogólnie, wiesz, klienci gdzieś tam nie byli jakby zadowoleni z tego, gdzie to też nie było jakby do końca moją winą, bo my mieliśmy, wiesz, kontrakty, wszystko podpisane, wiesz, wszystkie reguły były wyszczególnione. A to chodziło o i tak jakość dalej. produktu, czy jakoś, nie wiem, To wysyłkę? jakość, obsługę, czy... właśnie obsługa wysyłki, takie głupie rzeczy po prostu czasami, które po prostu nie powinny się gdzieś tam wydarzać, no nie? A ja też nie miałam wtedy, powiedzmy, aż tak twardej ręki, jak mam teraz, że wiesz, ma być tak i koniec, tylko gdzieś tam też mówiłam, no dobra, no zdarzyło się, no trudno, no wiesz, tak trochę pieściłam ten biznes, no nie? Że tak, okej, no wiesz, załatwię, tu tam dam jakiś rabat, tu dam jakąś darmową wysyłkę, tu coś innego. Gdzieś tam, powiedzmy, też dbałam o tych klientów, wiadomo, bo
no jakby kupowali moje produkty, wiesz, no jakby miałam za co żyć, no nie, jakby wiesz, to tym bardziej dbałam o ten biznes. No i jakby tutaj to mogłam też robić zdalnie, więc to już się zaczęły takie początki mojego trochę takiego digital nomad, no nie, że mogłam jakby pracować zdalnie nad tym wszystkim. Oczywiście, wiesz, jakieś próbki, coś tam, zanim to wszystko poprzychodziło, zanim to się stworzyło, to był, wiesz, ogrom czasu. Ja to gdzieś tam robiłam 6-9 miesięcy, w ogóle to były same testy, no nie, więc to po prostu gdzieś tam bardzo powoli się rozwijało, ten sklep bardzo powoli powstawał, no i potem po prostu była reaktywacja Spa Power pod względem, no i właśnie mojej marki świec sojowych, no i potem powstała też Akademia Spa Power w 2020 roku. Czy oferowałaś jakieś kursy, jeżeli chodzi o Spa Power? Kursy masażu, czy dla masażystek, czy jakieś tego typu... Właśnie nie. Ja nigdy nie byłam szkoleniowcem. Jeżeli byłam szkoleniowcem, trenerem, to tylko w ośrodkach wewnętrznych, takich jak w Belgii czy coś i tak dalej. Wszystko, że Klaudia, nie wiem, tutaj pokaż dziewczynom, co Typowo tam i tak takich dalej. szkoleń, treningów Ja nigdy tego nie robiłam. przeprowadzałaś. Ja nigdy tego nie robiłam. Nie robię i nie będę robić, no nie? Bo uważam, że rynek jest tak masażowy, że tak powiem, obsadzony w naprawdę świetnych szkoleniowców. I oni zajmują się jakby tą odnogą naszej branży, która właśnie zajmuje się szkoleniem umiejętności. Ja zajmuję się szkoleniem jakby personalnym i bardziej zawodowym, kreowaniem kariery, jakby wzrostem tego, bo to, że ty się nauczysz masować, to jest jedno. To nauczyłeś się masować, okej, fajnie, masz skill, ale wiele osób też potem, wiesz, ma kursów 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 15, 20, 30, przychodzą do mnie i mówią, wiesz co, no ale ja z tym nic nie robię. No ale dlaczego ty nie robisz? Bo się boję, bo się wstydzę, bo mam bariery, bo co ludzie powiedzą, albo coś tam, albo na przykład, nie wiem, uważam, że nie mogę pracować za granicą, albo że nie mogę pojechać na statek do pracy. Mają takie w ogóle, ludzie mają straszny problem w ogóle z barierami, no nie takimi wewnętrznymi. No i ja jestem od tego właśnie, że dzięki mojej drodze, teraz mogę powiedzieć, że dzięki mojej drodze, bo wcześniej mówiłam przez moją drogę, a teraz jakby jestem wdzięczna za tą drogę, którą gdzieś tam pokonałam. Ja pokazuję im, że można i żeby szukali jakby siebie, jakby gdzieś tam w tej mojej drodze, że można i to, i to, i to spróbować, a z tego może się wykreować jeszcze coś innego. Więc wiesz, to, że się nauczysz masować, że nauczysz się umiejętności, że nauczysz się, wiesz, technik, po prostu będziesz, wiesz, technicznie po prostu wymiataczem, no to nic tak na dobrą sprawę nie znaczy. To, jak ty wykorzystasz swoje umiejętności, to jak ty się sprzedasz te swoje umiejętności, jak ty potrafisz sprzedawać swoje umiejętności, sprzedawać siebie, sprzedawać swoją markę, twoją osobowość, bo pamiętaj, że wiesz, ludzie do masażysty przychodzą personalnie. Ja przychodzę do ciebie jako do osoby. Ja przychodzę do ciebie. Ja przychodzę do pani Klaudii masażystki, a nie, wiesz, do studia na przykład pięknie wyglądającego i tak dalej, wszystko, tylko ja przychodzę do konkretnej osoby, bo tej osobie powierzam swoje ciało, swoje zdrowie. Wiesz, często też ludzie, którzy gdzieś tam korzystają regularnie z masaży, mają bardzo duże problemy zdrowotne. Są po jakichś operacjach, złamaniach, po jakichś w ogóle, wiesz, schorzeniach. I jakby, no wiesz, ufają ci, no nie? Więc dlaczego musisz to pokazać to? Dlaczego ty jesteś osobą, tak na dobrą sprawę, godną zaufania, żeby te osoby właśnie przyszły do ciebie? I to nie jest tylko pokazanie, wiesz, umiejętności swoich jak najlepszych, ale też, no jakby tak personalnie po prostu, no nie? Jakby stworzenie takiej, wiesz, zaufania klienta po prostu swoją marką, no nie? To jest jakby ważna rzecz, no nie? No i też wiara w siebie przede wszystkim. Co do Spa Power jeszcze, to jakby wielu przedsiębiorców nie bierze jakby pod lupę tego, jak ewoluują przez jakby ten czas, wiesz, różny, no nie? Ja na siebie na przykład patrzę też z takiej bardzo szerokiej perspektywy, że kiedyś moim spełnieniem marzeń była ta praca na statku. Okej, dobra, odhaczone. Potem kolejne spełnienie marzeń to było praca w moim gabinecie, nie? Moja marka, ja, mój gabinet, wszystko dobra, odhaczone, nie? Nie chcę teraz do tego wracać, wiesz, jakby to nie jest jakby to, co już obecnie chcę robić. Jak Teraz to się już chcę mówi, nie robić wchodzi inne się rzeczy, dwa nie? razy do tej samej wody. Też, ale wiesz co, ty się rozwijasz po prostu i to, że jakaś praca satysfakcjonuje A cię to 10 byłby lat temu, w pewien sposób dla ciebie krok. oczywiście, że tak. To byłby krok wstecz. I wiesz, to, że coś cię cieszy 10 lat temu, to nie znaczy, że ma cię cieszyć teraz, do tej pory. Teraz cię cieszą inne rzeczy, bo ty też odkrywasz i jakby odkrywasz te możliwości, wiesz, jakby płyniesz coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej, widzisz inne w ogóle horyzonty, tu jakieś domki, tu mi się coś pokazuje, jakieś, wiesz, fajne wizje tego i w ogóle. I wiesz, eksplorujesz sobie to po prostu, więc ty nie chcesz wracać jakby do początków, no nie, do tego, gdzie ty jesteś. Ale ja doskonale rozumiem jakby tych młodych masażystów, którzy gdzieś tam po prostu, wiesz,
wiesz, jakby zaczynają tą drogę, że oni są mega zagubieni, bo ja miałam to samo, jak ja zaczynałam pracę jako masażystka. Ja miałam to samo. Ja wyszłam, ja A mówię, to czy kurde, uważasz, że to jest kwestia zagubienia, czy może nie mają jakby planu na siebie? nie mają planu i nie ma osoby, która by im pokazała te możliwości też. Dlatego ja stworzyłam tą akademię po prostu przez to. Bo Może w ich wyobraźni bycie masażystą to jest po prostu pracowanie całe życie w jakimś studiu masażu dla kogoś. Tak. I to jest I koniec, koniec, nie? kropka. I koniec, kropka czasami, wiesz. I ludzie się uwalniają, wiesz, z NFZ-u, pracę na NFZ gdzieś tam, wiesz, po ileś tam godzin dziennie i nie są zadowoleni ani, wiesz, finansowo, ani klientowo, wiesz, jeśli chodzi, bo to też ludzie schorowani przychodzą z różnymi, wiesz, dolegliwościami i tak dalej. Wszystko nie jest to taka praca, że tak powiem, wellness, że ludzie sobie przyjechali na weekend na spa, relaksik i super. Tylko to jest to też w ogóle inne środowisko pracy, no nie? Wiesz, jak jesteś w takiej pracy 5 dni w tygodniu, no to bardzo szybko się wypalasz zawodowo też, no nie? Jakby, i wiesz, ty szukasz tej perspektywy jakiejś szerszej, ty szukasz jakichś możliwości, ale ty nie wiesz, co ty masz robić, wiesz. Ja wyszłam w wieku 19 lat, wiesz, z umiejętnościami jakimiś ze szkoły masażu i wiesz, słyszałam, że ktoś gdzieś kiedyś pływał na jakichś statkach, nie? Ale jak to zrobił, jak się dostał, co było, jaka, wiesz, droga czekała, bo też jakby pójść na pracę na statek, to musisz zdać specjalne kursy, musisz zrobić trochę książeczkę marynarską, wiesz, musisz przejść te wszystkie, wiesz, takie jakby rzeczy, więc można było powiedzieć, że przez jakiś tam czas byłam, no powiedzmy, połowicznym marynarzem, no ale wiesz, musisz przejść te wszystkie kursy, rzeczy, BHP, budowa statku, jakieś takie rzeczy i w ogóle wszystko, więc musisz to wszystko ogarnąć, no nie? Ewakuacja, zarządzanie tłumem, wiesz, takie rzeczy, ty musisz to wszystko umieć, a ty niby tam, wiesz, tylko robisz sobie jakieś zabiegi kosmetyczne, ale ty wszystko musisz to wiedzieć, no nie? Jakby to daje ci drzwi, otwiera ci drzwi po prostu przed tą pracą, jakby tam na tym statku, no nie? I wiesz, i potem miałam, wiesz, dobra, gabinet odhaczony, statek odhaczony, praca za granicą odhaczona, jeden kraj, drugi. I co dalej? No i masz pustkę, nie? Masz 27 lat, no i masz takie, kurde, no jakby spełniłam wszystko to, co chciałam w tym, nie? Jakby w beauty, w spa. I nie miałam jakby też możliwości dalszego rozwoju jakby w tej Belgii, no bo starałam się o awans i tak dalej, wszystko, ale wiadomo, że było dosyć ciężko. I zaczęłam to jakby tworzyć swój projekt, bo też dostawałam bardzo dużo wiadomości od masażystów. I bo pokazywałam tą swoją drogę, że jak mi się udało dostać do pracy na statek, że oni gdzieś tam to czytają, widzą, wiesz, ja potrafiłam dostać wiadomość na przykład od obserwatorki po 2 latach, ty słuchaj, ja cię obserwuję od 2 lat, ja widziałam ten twój gabinet, ja widziałam jak ty pracowałaś na statku, jak ty dodawałaś zdjęcia, teraz jesteś w Belgii, w ogóle jak ty idziesz jak burza, jaki ty robisz progres, to na przykład mnie zainspirowało to, żebym też poszła w tą stronę, zaczęła robić jakieś kursy. Albo żebym w ogóle, wiesz, zaczęła szukać innych ofert i na przykład sama wyjechałam, dostawałam takie wiadomości, Czyli nie? trochę taka szybka i wściekła. No też. I to też cię prowadzi do szybkiego wypalenia zawodowego, więc wiesz, to nie jest jakby fajny temat, no nie? Jakby teraz zgłębiam to pod innym jakby kątem psychologicznym, jakby bardziej też swoim, ale też innych masażystów, bo jakby też, wiesz, zbyt szybki rozwój, i wiesz, jak wjeżdżasz windą zbyt szybko, to ci w uszach piszczy, nie? I nie słyszysz tego, co się dzieje wokół ciebie. I jak nie słyszysz tego, co się dzieje wokół ciebie, to masz zaburzoną percepcję rzeczywistości. Tobie się wydaje, że świat wygląda tak, jak tobie się wydaje, a świat wygląda zupełnie inaczej. I wiesz, dla innych rozwój w ciągu roku, wiesz, taki diametralny, jaki ja zawsze sobie daję, takie, wiesz, bardzo wysokie poprzeczki, jest taki, no, dosyć wymagający, a dla niektórych to jest takie, wiesz, no przecież ty nic nie zrobiłeś jeszcze, nie? Wiesz, trawa jest zawsze bardziej zielona u sąsiada i ta perspektywa różnych ludzi na twój rozwój może być naprawdę absolutnie, wiesz, różna, no nie? Ale najważniejsza jest twoja perspektywa i to jest jakby najważniejsze. Więc ja już spełniłam jakby w beauty, w spa, w masażu naprawdę, wiesz, przez te 10 lat naprawdę jakby spełniłam wszystko. Miałam swój gabinet, miałam pracę na statku, pracowałam w dobrych day spa w Polsce, pracowałam w spa za granicą, w Belgii, w Holandii, zrobiłam swoją markę aromaterapeutyczną. Teraz, że tak powiem, sprzedaję ten biznes i będę inwestować już w inny rodzaj Do tego biznesu. przejdziemy. I wiesz, i jakby no nagle obudzisz się i nagle się dusisz, bo nie masz gdzie już iść, nie masz gdzie się rozwijać, nie masz co robić po prostu ze sobą, no nie? No i ta akademia była takim moim naprawdę, że tak powiem, wiesz, trochę ratunkiem dla samej siebie, że ja mogę stworzyć taki projekt, bo tego nie było, nie ma i nie wiem, czy ktokolwiek jeszcze gdzieś tam to powiela. Widzę jakieś tam, powiedzmy, mniejsze profile, tak nieskromnie mówiąc, ale ludzi, którzy też gdzieś tam starają się innych zainspirować i super, że to robią. Fajnie, tylko że wiesz, jakby przekazy i wartości, bo jeżeli ty jesteś masażystą, który siedzi w gabinecie i pracuje,
a ktoś do ciebie przychodzi na przykład z nietypowym pytaniem, czy ten kontrakt jest dobry, czy te warunki są dobre, czy ten kontrakt powinien wyglądać tak i tak, czym ja też się zajmuję, tak, w akademii, czyli jakby, wiesz, analizujemy te kontrakty o pracę. Ktoś na przykład, wiesz, chce gdzieś wyjechać, chce sprawdzić jakiś dany ośrodek, gdzie wyjeżdża, no to też się tym Czyli gdzieś zajmuję, za tak? granicę, tak? Tak, też za granicę. Na przykład dostają też kontrakty na przykład morskie, tak, międzynarodowe, gdzieś tam na statek. Okej, czy to jest tak, czy to tak powinno być, czy ja powinienem za to płacić, czy w ogóle tu firma powinna mi zwracać, jak to wygląda tego. No i wiesz, ja jestem taką osobą, która no, ma ogrom jakby tej wiedzy, no nie, jak to W końcu powinno to wyglądać, nie? przysłowiowo liznęłaś, więc no, możesz coś poradzić w tej kwestii. Dokładnie. A ludzie, wiesz, jakby naprawdę są, wiesz, oni chcą się rozwijać, ci masażyści, super to wygląda. I to mega poszło, wiesz, spa, wellness, w ogóle wszystko tak bardzo, wiesz, do przodu, ale też ludzie nie myślą personalnie jakby o rozwoju takim w sobie, nie tylko jako masażysty, że zrobię sobie 500 000 kursów, tylko nie myślą o rozwoju swoim jako osobistym, jako osoby, przedsiębiorcy przede wszystkim, i takim wiesz, o rozwoju swoim zawodowym, no nie? Jakby gdzie ty się widzisz za 5, 10, 15 lat. Ja rozmawiam z młodymi dziewczynami masażystkami na przykład i one, wiesz, 20 lat, no ale gdzie ty się widzisz za 10 lat? No nie? I ja sobie też powiedziałam, że dla mnie kariera masażystki to jest 10 lat maksymalnie. Że ja 30-35 to ja w ogóle odchodzę od stołu i ja nie będę pracowała jako masażystka, nie ma opcji nawet takiej. Z tego względu, nie z tego względu, że ja nie chcę mi się masować czy coś w ogóle. To jest praca fizyczna, to jest praca ciężka, to jest praca z różnymi emocjami różnych ludzi. Też często są różne nietypowe sytuacje, zwłaszcza z mężczyznami, które, wiesz, Potrafię sobie dzwonią, na przykład uświadomić. bardzo jest to w ogóle temat, wiesz, pomijany w tym, że to też prowadzi głównie do wypalenia Znaczy, zawodowego w jakieś naszej głupie branży, nie? propozycje. Często tak się zdarzało? Wiesz co, mogę powiedzieć z ręką na sercu, naprawdę, że mi nie aż tak często, ale to, co ja słyszę, co się jakby teraz dzieje i co ja wysłuchuję, co ja czytam w ogóle, wiesz, na forach, na grupach masażowych i w ogóle, to jest dramat, nie? To jest dramat. Naprawdę. I powiem ci, że bardzo mi szkoda teraz młodych dziewczyn, które gdzieś tam muszą jakby się rozwijać, bo wiesz, też tutaj Przechodzą przez to wszystko. przechodzą przez to wszystko. I zobacz, że ja się cieszę, naprawdę się cieszę, że mogę być dla nich takim wsparciem psychicznym, bo jakby powiedzmy, że też gdzieś to przechodziłam, nie? Nawet jeżeli chodzi o takie, wiesz, głupie spojrzenia, albo na przykład, no nie wiem, kiedyś gdzieś w jakimś ośrodku, już nie będę mówić, wiesz, byłam tam akurat już menadżerem spa, przychodzi na przykład mi pijany, wiesz, turysta, albo gdzieś tam powiedzmy klient i mówi, czy mamy na przykład body massagist, a ja mówię do niego, nie, no, just regular, no nie? I tak się na niego patrzę, wiesz, złowrogo, w ogóle mam ochotę go zabić w tym momencie, bo w tym momencie ja bym mu robiła ten masaż, więc wiesz, więc on już się chyba nauczył do końca życia, żeby po prostu nie pytać o takie rzeczy, no nie? Żeby po prostu, bo wiesz, i zobacz, że jak to działa w ogóle na ciebie energetycznie, jako kobietę, też jako pracownika. Ty dostajesz, wiesz, takie pytanie, nie wiesz, jak się też czasami obronić, nie wiesz, co odpowiedzieć, jest ci głupio, jesteś w nowej pracy albo cokolwiek innego. Czasami, wiesz, menadżerowie nie reagują, bo spotkałam się z takimi sytuacjami. Tak, bo w sumie nie ich problem. No tak, nie ich problem, no nie? I ty się użerasz potem z takim klientem i zobacz potem w ogóle, jak twoja samoocena zjeżdża w dół. Jako, wiesz, jako kobiety, jako osoby, wiesz, profesjonalnej, która, wiesz, łoży grube pieniądze, naprawdę, bo szkolenia z masaży nie są tanie. To nie są tanie rzeczy. Jedno szkolenie potrafi, wiesz, kosztować naprawdę kilka tysięcy złotych, takie naprawdę dobre w renomowanym ośrodku. I tych szkoleń musisz zrobić kilka, bądź kilkanaście, bądź kilkadziesiąt. Wiesz, Możesz też się, wiesz, edukować za granicą, nie? Ja zauważam, że dosłownie w każdej branży odpowiedni mindset to jest po prostu klucz Tak. do wszystkiego. To jest klucz. To jest klucz. I ty po prostu, wiesz, no wracając, wiesz, do tego wypalenia, tu będziemy też robić, wiesz, fajne badania też z pewnym instytutem, jeszcze na razie nie będę wchodzić, bo to jest bardzo świeży projekt. Będziemy robić badania takie już, wiesz, żeby mieć liczby, no nie? Jak to wpływa na wypalenie zawodowe, może właśnie jakieś szkolenia behawioralne z tego względu. Stąd też mój nowy kierunek psychologia w biznesie, więc jakby ja tutaj bym chciała w przyszłości gdzieś to tam wszystko łączyć ze sobą, nie? No teraz zaczęłam studia, tak. Powiedz mi o swoich szkoleniach, a także materiałach, z których mogą korzystać inni masażyści, osoby z branży spa, jeżeli chodzi o rozwój. Wiesz co, zaczęło się niewinnie, bo ogólnie stworzyłam tą akademię i zaczęłam w sumie opowiadać o mojej takiej drodze za granicą. No i też, gdzie jestem też taką dosyć kreatywną osobą i ogólnie jestem kreatorem, bardziej też takim twórcą i dobrze się w tym czuję i zamierzam pogłębiać swoje twórczości tutaj, to stworzyłam takiego e-booka 59 pomysłów na posty o masażu. I ogólnie, że tak powiem, ściągnęłam to
Trochę ze statku, trochę z tej Holandii, trochę z tej Belgii, bo też tam gdzieś liznałam, jak zobaczyłam marketingowe, jak oni działają, wiesz, ja zawsze lubiłam to, no bo też byłam wcześniej przedsiębiorcą, tak, i że tak powiem, wiesz, też jakby łapałam to wszystko, jak oni działają, nie, że tylko technika to umiejętności tego, tylko bardziej patrzyłam na marketing, bardziej patrzyłam na to, na customer service, na to, na tamto, wiesz, i to wszystko jakby gdzieś tam Czy tak, żeby zbierałam, nie? te posty klienci mogli później wykorzystać jako posty na Facebooku, tak? Tak, na Facebooku, na Instagramie, żeby oni po prostu mogli, wiesz, kreować ten po prostu content atrakcyjny też dla odbiorców, który gdzieś tam będzie ich, wiesz, jakby nakierowywał, ale też przede wszystkim, no, dzięki temu, żeby rosły mi social media i żeby po prostu dzięki temu mogli pozyskiwać więcej klientów, nie? To te e-booki, o czym te e-booki w ogóle były? Ile tych e-booków było? Wiesz co, ja tych e-booków napisałam bardzo dużo, bo z tej Belgii potem wyprowadziłam się już Pierwszy był na ten z tymi 59 pomysłami, tak? Tak, pierwszy był właśnie z pomysłami na posty o masażu. To był też trochę taki e-book, że tak powiem, bo ja już wtedy zadecydowałam w tej Belgii, że już nigdy nie wracam do prowadzenia gabinetu masażu. No bo już przechodziłam wypalenie zawodowe, wiesz, skakanie z kraju do kraju, praca była, nie była, to też był dosyć trudny okres w moim życiu, więc po prostu stwierdziłam, że chcę iść w inną stronę. Chcę iść w stronę twórcy cyfrowego, chcę iść w stronę właśnie tworzenia treści, wartości dla innych, przekazywania tego właśnie, co zebrałam i po prostu jakiejś monetyzacji tego. I stwierdziłam sobie, nigdy już więcej nie wracam do prowadzenia gabinetu masażu, nie chcę tego robić. I stąd decyzja, żeby iść w e-booki i Tak, kursy. i stąd decyzja, że jeżeli gdzieś tam mi to w miarę dobrze szło, a szło mi to dosyć dobrze do COVID-u, to stwierdziłam, jakby oddam tą swoją wiedzę, sprzedam ją w formie e-booków i kursów online, nie? I konsultacji potem. Jeszcze jedno pytanie z twojego podróżowania po Europie o Cypr. No, Cypr. Co tam robiłaś w ogóle? Jak tam trafiłaś? Wiesz co, jak już stworzyłam sklep, stworzyłam markę świec, stworzyłam e-booki, zaczęłam pisać coraz więcej też. No i ta akademia mi rosła i równocześnie rosła gdzieś tam sprzedaż moich świec też właśnie za granicę, tak? Czyli nie sprzedawałam tylko je na Polskę, ale też do Belgii, do Anglii, do Holandii, gdzieś tam wysyłaliśmy do Niemiec i tak dalej, wszystko. Więc dosyć jakby szybki to miałam też wzrost, no to tak jak mówisz, nie? Rakieta, nie? Jakby wiesz, wjeżdżasz windą bardzo szybko na górę, ale też tak jak widzisz w mojej historii miałam też mocne spadki, nie? Więc to jest takie up and down. No i właśnie ten Cypr był takim chyba... Parabola. No parabola straszna, ale wiesz, fajnie, ja jakby tańczę, jakby ja się bawię tą parabolą, wiesz, bo dla mnie życie jest takie, żeby po prostu, wiesz, eksplorować, cieszyć się każdą chwilą. Teraz jestem w Holandii, za pół roku mogę być w Polsce, a za rok mogę być, nie wiem, w Stanach na przykład, no nie wiem tego, wiesz, nie wiem, gdzie ten mój rozwój mnie, że tak powiem, rzuci. Więc ja się cieszę tym, ja to eksploruję i jakby korzystam z każdej możliwej chwili, jakby biorę to wszystko po prostu jako experience, jako doświadczenie i chcę tego jak najwięcej, no nie? No i co tam robiłam na tym Cyprze? No już jak ta marka, że tak powiem, trochę dawała mi takiej, wiesz, stabilności, no to stwierdziłam sobie, no to raz kozie wio, no to jadę na ten Cypr, no nie? Jadę na ten Cypr. Dlaczego Cypr? Wszyscy się pytają, no dlaczego Cypr i w ogóle wszystko? No po pierwsze, ja byłam bardzo zmęczona tym francuskim, jak już mówiliśmy o tym w tej Belgii, natomiast, że tak powiem, wiesz, jeżeli ty masz język, w którym się świetnie komunikujesz i czujesz się otwarcie, wiesz, z obcokrajowcami, mówiąc na przykład o różnych rzeczach, nawet lifestyle'owych, codzienności swojej i tak dalej, wszystko, to jest twój język, wiesz, komunikatywny, prawie jak polski, a musisz komunikować się w języku, w którym mówisz, wiesz, kali jeść, kali pić i tak nie za bardzo się w nim czujesz, no to też twoja cena gdzieś tam, wiesz, jakby spada, jesteś mniej otwarty na świat, jesteś mniej otwarty, żeby jakby robić jakieś tam rzeczy i tak dalej, wszystko, więc bardziej po prostu chcesz komunikować się w tym języku, w którym jest ci wygodnie. A na Cyprze wszyscy mówią biegle po angielsku, bo to była kolonia brytyjska, więc to była odpowiedź numer 1. Numer 2 odpowiedź, ja chcę jechać, gdzie jest fajnie, tanio, ciepło i mówią po angielsku. No i miałam 3 kraje do wyboru. Malta, Cypr, Gruzja. No i jeszcze tam Grecja, Hiszpania ogólnie i tak dalej, wszystko. No ale Cypr też z tego względu, że jest wpisany na listę rajów podatkowych, no to stwierdziłam, że jest tam dużo pewnie przedsiębiorczych osób, które już mają dużo większe sukcesy niż ja. Więc fajnie by było pojechać tam, znaleźć tych ludzi i się od nich uczyć. I znaleźć po prostu te środowisko tam. No i tak też zrobiłam, tak też się stało. Czy masz w pamięci jakieś takie wspomnienie, które ci najbardziej utkwiło z pracy z klientem na przykład jakimś? Dobre czy niedobre?
Obydwa. Obydwa. To zaczniemy od tych lepszych. Jak chcesz rozróżnić, to obydwa. Zaczniemy od tych lepszych. Wiesz co, jak miałam jeszcze swój gabinet w Gdańsku, to przyszła do mnie taka starsza pani. I przyszła do mnie starsza pani, nie pamiętam już imienia, bo to było naprawdę dawno temu. I ona powiedziała, że tu ją coś boli, tak ciągnie, że ona tej ręki nie może tu wyprostować tego i w ogóle, słuchaj, babuszka miała naprawdę, nie wiem, 70-80 lat. Ja mówię, Jezus Maria, mówię, przecież jak ja jej zrobię ten masaż, to ja ją tam, wiesz, no połamię, coś uszkodzę, to jest pewnie, wiesz, po operacjach, ja byłam wtedy, wiesz, jeszcze gdzieś tam młodą dziewczyną, no to wiadomo, że wiesz, z każdym klientem ty nabierasz tego doświadczenia, więc jakby boisz się takich wyzwań, no bo to jest wiadomo, że to jest ludzkie. A żeby komuś krzywdy po prostu nie zrobić. Oczywiście, nie, i to tym bardziej jakby w takim, wiesz, temacie. No ja powiedziałam, no dobrze, no ja panią przyjmę, ale tutaj naprawdę bardzo delikatnie zrobimy ten masaż, żeby tak tylko, wiesz, jakby rozluźnić te mięśnie. Ja myślałam, mówię, efekt placebo, no nie na bank, mówię, no bo to jakby co mogłam tam zrobić. Słuchaj, następnego dnia ona, patrzę, a ona, wiesz, pod moim gabinetem stoi, ja miałam chyba na 10:30 chyba jakąś klientkę, a ona stoi, wiesz, w tym gabinecie z kwiatkiem, po prostu jakimś, wiesz, kwiatkiem takim po prostu doniczkowym dla mnie. I ona do mnie mówi, Boże, bo mi pani tak pomogła, bo mnie to wszystko odeszło. Słuchaj, ja stoję pod tym gabinetem, ryczę, normalnie po prostu, wiesz, zalana łzami. A ona trzyma, słuchaj, takiego kwiatuszka, bratka jakiegoś, czy coś takiego. Naprawdę, to było niesamowite. I tu mi pani pomogła tego i w ogóle ja już wszystkim moim koleżankom powiedziałam, żeby do pani, wiesz, się umówiły i tak dalej, wszystko. Także no, wiesz, jakby Miło. Tak, i to w ogóle ja stwierdziłam, że wtedy wdzięczność ludzi to jest rzecz, która mnie napędza, nie? Że wdzięczność ludzi za to, co robię, to jest coś, co mnie napędza w życiu i jakby nieważne, co będę robić w życiu, ludzie muszą być mi za to wdzięczni. Nawet jeżeli to będą 2, 3, 5, 10 osób, nieważne. Jeżeli oni są wdzięczni i jakby dla nich zrobiłam coś fajnego, dobrego, to warto to robić, nie? To wraca później. Tak, dokładnie. A ta druga historia? O, złe wspomnienia. Wiesz co? To akurat było w ośrodku za granicą. Może nie będę mówić gdzie, co i jak. Nie? Za granicą, no. No, w ośrodku za granicą. Miałam takiego pana, który nie był z Europy. I wiesz, 90-minutowy masaż relaksacyjny. Ja mówię, to się nie skończy dobrze. No i ogólnie było tak, że wiesz, wszystko spoko, fajnie i tak dalej, tego, dobra, przewracamy na drugą stronę, tu plecy, tutaj porozmawialiśmy oczywiście, że tutaj go boli, tego, bo on dużo siedzi, coś tam i tak dalej, dużo samochód prowadzi i tak dalej, co zresztą było widać i po jego, wiesz, posturze i po lędźwiach i tak dalej, wszystko po spięciach, więc jakby było jakby to widać, no nie? No i przewracamy na drugą stronę i tak dalej, wszystko i wiesz, i zapytałam się, czy po prostu chce opaskę na głowę, no bo często też po prostu klienci, żeby się wyciszyć na masażu relaksacyjnym, czy jakimkolwiek tam innym klasyku, czy tam sportowym, jest na przykład to światło, my nie mamy możliwości, bo nie jesteśmy u siebie w gabinecie, żeby to jakoś tam wyciszyć, żeby to był, wiesz, po prostu mniejsze natężenie światła, żeby ktoś mógł sobie tam zasnąć, czy cokolwiek innego, się zrelaksować. I on nie chciał tej opaski, no nie? I mówię, no to się zaczyna. On nie chce tej opaski. Mówię, okej. I wiesz, zostało mi jakieś 35-38 minut masażu i cały czas taki wzrok. Non stop, bez mrugnięcia okiem. Odliczałam, modliłam się, patrzyłam na ten zegarek. Modliłam się na ten zegarek, żeby on odmierzał czas szybciej. Ale ten zegarek nie chciał odmierzać czasu szybciej. Na szczęście nie było żadnych takich, wiesz, ani słów, ani gestów, ani tym bardziej jakby innych rzeczy, gdzie ja słyszę naprawdę różne historie teraz w gabinecie, że wiesz, na przykład klient ma, wiesz, ręce na przykład leżą mu gdzieś tam koło stołu i gdzieś tam niechcący na przykład jakąś tam dziewczynę, wiesz, po nodze na przykład dotknie albo coś takiego inne. No to dla mnie to już jest w ogóle red flag i wiesz, w takiej sytuacji, no to już jest, wiesz, to masażysta dotyka ciebie w czasie masażu, a nie jakby klient ciebie, nie? Może chciał się, wiesz, zrewanżować. Tak, być może, ale wiesz, to było bardzo niekomfortowe psychicznie, jakby emocjonalnie i naprawdę czułam mega poniżenie w tym momencie. Mega poniżenie, bo ja czułam po prostu tą energię. Ona nie była To też tak widać czasami, wiesz, jak prawidłowa. ktoś ma jakieś dziwne intencje, to czasami można odczytać po jego Tak, mimice, jakichś takich tak, ruchach gestykulacjach czy małych, coś tego. Powiem ci, że już jak jesteś doświadczonym masażystą czy masażystką, ty wchodzisz, jakby ty widzisz tego klienta, który gdzieś tam ci się umawia, ty wchodzisz i ty już wiesz. Już wiesz, po prostu ty już wiesz. Czy to będzie fajna wizyta i ten klient będzie wracał regularnie?
Czy to będzie jednorazowy klient i to będzie trauma w twoim życiu, Tak samo nie? jest czasami z ludźmi. Widzisz kogoś i od razu wiesz, że no, z tą osobą sobie pogadam, będzie fajnie, będzie fajna rozmowa. A czasami spotykasz kogoś i już po zamienieniu, nie wiem, 2 zdań już widzisz, że to nie jest w ogóle... Nie macie vibe'u, nie? No. Masaż jest bardzo, bardzo taki intuicyjny i moja intuicja też, przez to jako przedsiębiorcy, no ona jest trochę na innym levelu niż innych przedsiębiorców, co do czucia ludzi, co do widzenia ludzi, co do patrzenia tego, jak oni się zachowują, co oni mówią, jaka jest ich, wiesz, postura ciała, twarzy, mimika też. Jakby ja bardzo emocjonalnie i intuicyjnie jakby czytam ludzi, widzę to. Przydatna umiejętność. Trochę tak, ale trochę czasami też ci to przeszkadza, bo za bardzo jakby skalujesz tych ludzi, no nie? Jakby po co to robisz, no nie? Ale czasami no ta intuicja pomaga ci w pewnych po prostu rzeczach, no nie? To lub co jest dla ciebie największą inspiracją w branży beauty i spa? Trudne pytanie. Wiesz, że nigdy Może się na jakaś tym nie zastanawiałam? Królowa spa, matka spa, O, przepraszam, jakbym mogła o może tym taki zapomnieć. Elvis Presley Doktor spa. Irena Eris. Wiesz, że ja pracowałem kiedyś w fabryce kremów w Piasecznie, już to był 2008-2010 rok i ona wtedy otwierała 2 pierwsze spa, jeden w górach jakiś. To w Polsce, nie? Tak, A za tak, granicą? tak. No nie wiem. Nie wiem, czy miała wtedy za granicą, no ale tak. No. To w Polsce największą inspiracją dla mnie to jest doktor Irena Eris. To na pewno. To jest Raz w życiu na żywo ją widziałem, bo była tam, mieliśmy jakieś niesamowita tam kobieta. W ogóle 20-lecie chyba wtedy było. jej historia w ogóle, no to Z tego co wiem, zamiata mnie, nie? zaczynała po prostu kręcić kremy i tak dalej w garażu w jakimś takim I to jest w takiej ogóle... pseudo-betoniarce. Tak, to jest niesamowita w ogóle historia, nie? Rozwoju tego wszystkiego, że można i że w tej branży właśnie można naprawdę osiągnąć no, niesamowity sukces. W Polsce doktor Irena Eris. Za granicą powiem ci, że chyba nie ma takiej postaci za granicą. Są ogólnie, jeśli chodzi o wiesz, spa, beauty i tak dalej, takie salony. Jest to bardzo szeroki temat i jest bardzo dużo małych firm, które gdzieś tam tworzą swoje sieci. No nie, ale w Polsce no myślę, że my mamy się tutaj jakby czym pochwalić w tym temacie, nie? Jak wyobrażasz sobie idealne spa i jakie usługi by oferowało? Wiesz co, ja już powiem ci szczerze, Zrób sobie taką wizualizację. od 3 lat jak jestem w branży e-commerce, to jakby już nie wyobrażam sobie mojego idealnego gabinetu, bo już jakby no, nie chcę go. Nie, to nie? załóżmy, że przychodzi do ciebie klient, który chce zbudować spa od zera. I co byś mu doradziła? Jakby to Wow, spa, jakby wiesz to co, spa miało wyglądać, co by To oferowało? zależy od specjalizacji w ogóle tego, co on chce robić i jaką wartość chce dawać ludziom. Czy on chce to zrobić typowo relaksacyjnie, czy chce to zrobić prozdrowotnie, czy chce zrobić, nie wiem, spa dla przedsiębiorców. To w ogóle ciekawy temat biznesowy, nie? Spa dla przedsiębiorców na przykład, bo oni potrzebują odpoczynku na innym jakby poziomie, no nie? Więc no też są bardziej wymagającymi powiedzmy klientami, no nie? Takie wymarzone, no mówię, to zależy od po prostu tej gałęzi, o której rozmawialiśmy, w co po prostu ktoś chce gdzieś iść, uderzyć. To nie ma jakby takiego jednego, wiesz, konkretnego obrazu, no nie? Bo każdy gdzieś tam ma taki mniejszy po prostu... Czyli trzeba wybrać swoją specjalizację jakby w spa, w którą stronę chce się iść. Myślę, że na pewno. Nie dasz rady robić, wiesz, jeżeli ty robisz wszystko dobrze, to ty nie robisz nic konkretnego dobrze. No bo to tak wygląda jakby z góry. Jeżeli ktoś jest dobrym rehabilitantem i na przykład rehabilituje sportowców i robi masaż sportowy dobrze i nie wiem, jest tam gdzieś, wiesz, w kadrach zatrudniony i tak dalej, pomaga tym sportowcom i tak dalej wszystko, no to ja nie wiem, czy taka osoba, która, wiesz, no kontuzje, bóle, jakieś takie rzeczy, tejpy, nie tejpy, w ogóle, wiesz, tutaj jakieś takie działania bardziej lecznicze, czy taka osoba się odnajdzie w spa relaksacyjnym na masażu, na przykład, nie wiem, rytuale Haman, który trwa 2 godziny i jest na przykład masaż pianą, jakieś wiesz, peelingi, nie wiadomo co i tak dalej, wszystko. Taka osoba się nie odnajdzie tam w ogóle, bo to nie jest jej świat. Wiesz o co chodzi? Tak samo ta osoba, która wybiera jakby drogę tą relaksacyjną bardziej, taką wiesz, powiedzmy duchową, czy lomi, czy jakieś inne rodzaje, wiesz, masażu, to ona się nie odnajdzie, wiesz, zawodowo w rehabilitacji, no bo albo robisz to dobrze i w tym się czujesz, to też jest takie, wiesz, trochę też emocjonalne i intuicyjne, po prostu nie da się tego oszukać, no nie możesz ciągnąć kilku srok za ogon też, no nie? Robię spa dla wszystkich i będzie jakby wszystko, no nie? Cały wachlarz usług, no kierunek, nie? Konkretny A kierunek. są jakieś takie usługi must have, które każde spa powinno mieć?
Wiesz co, no na pewno ten klasyk, relaks, sport, masaż kobiet w ciąży, wiesz, kamienie, bańka chińska. No i teraz wiesz, jakby idziesz różnymi odnogami, no nie? Tutaj lawa, Dokładasz już w szelf, zależności maderoterapia, od... jakieś tam inne rzeczy i tak dalej, wszystko. Wiesz, fajne są masaże twarzy. Kobido teraz bardzo popularne, tak? Wszystkie te liftingujące, anti-aging i tak dalej, wszystko. No nie ukrywajmy, dużo kobiet jakby korzysta, ja też korzystam, dużo kobiet korzysta z tego, wiesz, z takich usług, no bo każdy chce gdzieś tam dłużej być młodym, no nie? Panowie to teraz też coraz częściej gdzieś tam się przekonują do tego, więc no to jest taki basic must have, a dalej po prostu no to trzeba słuchać przede wszystkim swoich klientów. Ja bym poszła w stronę taką, że najpierw bym stworzyła podstawową ofertę i słuchała klientów, którzy do mnie przychodzą, bo pamiętaj, że SPA to jest biznes stacjonarny, czyli ty jakby jesteś tutaj 20 kilometrów dookoła ciebie, to jest twoje pole biznesowe. I teraz, czy ty jesteś nad morzem, czy ty jesteś w górach, czy ty jesteś w jakimś innym w ogóle, wiesz, ośrodku, to ty masz słuchać tych klientów, którzy są wokół ciebie, 20 kilometrów do 50 kilometrów w twoim obszarze. Czyli słuchasz, Reszta- jakie jest zapotrzebowanie na dane Dokładnie. usługi kolejne. Dokładnie, I tam wtedy słuchasz dokładasz. klientów, którzy do ciebie przychodzą i się ich pytasz, co by pani chciała, co by pan chciał, co tu jeszcze można by było dołożyć, czym jesteście zainteresowani, a może to, a może to, a może to. I po prostu ta oferta gdzieś ci się klaruje, ale klaruje ci się nie po to, co ty chcesz, biznesowo, a to się sprzeda, a to sprzedamy, a to puścimy w reklamę, będzie dobrze, tylko słuchasz tych klientów i tej społeczności, która do ciebie jakby trafia, nie? Więc jakby na tym jakby bazujesz, no nie? I też pamiętaj, że wszędzie są inni ludzie i mają inne potrzeby, nie? Wiesz, no na przykład w takiej Warszawie, załóżmy, gdzie masz bardzo rozwinięte masaże biurowe, na przykład, że przyjeżdża pracownik do biura na przykład i masuje, robi 20 minut masażu na przykład karku, tak, są takie rzeczy, no to tam na przykład, no wiesz, rytuał jakiś tam 2-godzinny relaksacyjny, no nie bardzo znajdzie jakby... Czy takie spa z dowozem, tak? Tak. Jakby masaż z dowozem. tak? No, masaż, to się nazywa masaż z dojazdem do klienta, no nie? Oni mają wtedy takie specjalne krzesełka, rozkładają i na przykład robią, więc wiesz, tam jest na przykład rynek na to, no nie? Jakby wiesz, no bo jest dużo korpo, biura, to, tamto i tak dalej, wszystko. A jak się wyprowadzisz na przykład na wieś, gdzie jest dużo domków jednorodzinnych, dużo, nie wiem, dzieci, jakichś takich, wiesz, inna jest jakby struktura jest społeczeństwa, no to sobie myślisz, okej, no co ci ludzie robią, gdzie oni pracują, jak oni spędzają wolny czas, pewnie aktywnie, no to jakiś sport, jakiś właśnie klasyk bardziej, takie rzeczy. Ty musisz się zapoznać po prostu z tą społecznością, która jest wokół ciebie, no nie, jakby nie ma, wiesz, złotego środka, no nie, bo ty robisz jakby ten serwis dla ludzi, a nie dla siebie, że ja sobie zrobię taki, bo ten mi się podoba. No to tak nie działa, nie? Czy masz jakieś swoje ulubione rytuały, techniki i zabiegi może, które sama sobie wykonujesz? Oczywiście, ojeju. Słuchamy i pewnie nie ja, bo dla mnie to tak może to mało fascynujący temat, aczkolwiek ciekawy, ale myślę, że dużo płci pięknej będzie również oglądało ten podcast i chętnie się dowie. Ja nazywam swoje życie spa life, nie? Bo to jest w ogóle życie, wiesz, pełne takiej przyjemności, harmonii, swobody, no i też kontaktu sama ze sobą, ze swoim ciałem. To też jest niezmiernie ważne w ogóle, bo wiele kobiet też ma problem ogólnie z tą akceptacją. Albo nie pójdę na masaż, bo jestem za gruba, albo nie pójdę na masaż, bo mam celulit, albo takie rzeczy. Uwierzcie mi, drogie panie, my masażystki, szczególnie kobiety, widziałyśmy już wszystko w swoim życiu, co mogłyśmy tylko zobaczyć. Rozstępy, blizny, po ciąży, po tym, po tamtym. Naprawdę nic nie jest dla nas tematem tabu. Pieprzyki, blizny po operacjach, naprawdę wszystko już widziałam na ludzkim ciele. Tatuaże, jak wszystko. to powiedziałaś, to mi się od razu przypomniało to, jak ja wcześniej robiłem zdjęcia, też robiłem zdjęcia sensualne i dosłownie to samo, jakbym słyszał, a tu, że rozstępy tutaj coś. Jak jesteś profesjonalistą, to już nie patrzysz na to, tylko patrzysz na to, co można z tego zrobić. Dokładnie. Jakby w tym temacie. My jako ludzie, którzy pracują zawodowo w danej dziedzinie, no nie jesteśmy po to, żeby oceniać klienta. No nie, oczywiście, że nie. Jakby tylko, żeby mu pomóc, no nie. To jest ważne. No codzienny rytuał wieczorny rolowania. Teraz no, przyznam szczerze, piszę książkę, więc nie mam jakby czasu na to fizycznie. Rolerze takim fitnessowym? Nie, Czy jakieś coś specjalnego? do twarzy. No, tego nie znasz na pewno. No nie. Więc to na pewno. I wiesz co, wieczorem zawsze słucham muzyki medytacyjnej. To jest mój taki stały rytuał. To jest też trochę, no powiem to, bo dużo masażystów nie zwraca na to uwagi, że ty przez 8 godzin spa, albo 10, albo 12 czasem, jak pracujesz, to słuchasz muzyki relaksacyjnej.
cały czas, przez całe swoje życie. I powiem ci, że jak Tak już już w krew to odeszłam, wchodzi? tak, bardzo. Jakby, wiesz, potem już gdzieś tam odnajdujesz te dźwięki swoje, które też ciebie gdzieś wyciszają, które gdzieś też ciebie jakby uspokajają. I potem miałam taki moment, jak właśnie wylądowałam na tym Cyprze, już wiesz, nie byłam w SPA, już zaczęłam, wiesz, droga digital nomad, już podróże, praca zdalna i tak dalej, wszystko. Brakowało mi tego. I zaczęłam po prostu, widzisz, to też kolejny etap odkrywania siebie, że jednak ja to lubię. I zaczęłam po prostu słuchać, wiesz, jakichś takich rytmów buddyjskich albo muzyki wyciszającej, medytacyjnej, jakichś takich rzeczy. Handpandy też bardzo lubię, uwielbiam. Więc to jest mój taki rytuał wieczorny, że no 3/4 tygodnia na pewno gdzieś to jest, nie? Oprócz gdzieś tam podcastów rozwojowych, rzeczy i tak dalej, no to jest taka Ale to rzecz, dobra która mnie praktyka wycisza, nie? przed snem właśnie, żeby się zrelaksować Tak. i wyciszyć. Tak, to jest świetna praktyka przed snem, zwłaszcza jak jesteś przedsiębiorcą, masz dużo projektów, masz dużo na głowie, to jest taki mój czas, kiedy ja się zawsze wyciszam, nie odbieram wtedy telefonów, nie odpisuję wtedy na SMS-y, nie zaglądam na pocztę mailową, jestem tylko ja, wiesz, te rolowanie moje twarzy, jest wtedy ta muzyka relaksacyjna, to jest mój czas i jakby to jest taki mój zon, no nie? Jakby nikt nie ma tam wstępu. Dobrze, powiedz mi, jakie są twoje plany na przyszłość dotyczące Spa Power albo ogólnie ciebie? Wiesz co, no ja teraz przechodzę dużą transformację też jako przedsiębiorca, no bo podróżowałam samotnie 2,5 roku. To był taki też, myślę, właśnie ta gratyfikacja, o której gdzieś rozmawialiśmy, że ta karta ci się odwraca na tą drugą stronę i jednak, no powiedzmy, dostajesz też takie piękne rzeczy w swoim życiu, z których gdzieś tam jest ci dane korzystać. Więc 2,5 roku podróżowałam sama po świecie. No i w grudniu wróciłam już z Gran Canaria, gdzieś tam wylądowałam po prostu. I wróciłam tutaj na początku do Holandii. Myślałam, że tutaj, wiesz, coś po prostu będzie się jakby dalej działo, ale myślę, że to Polska jest takim głównym moim docelowym krajem, w którym no, powinnam się znaleźć, bo tam są moi klienci, kontrahenci, ludzie bardzo przedsiębiorczy, którzy prą do przodu bardziej niż tutaj mi się wydaje, bo tutaj tak trochę, wiesz, duszę się w tym temacie. Nie mam tutaj jakbyś takich super perspektyw rozwoju, więc ja myślę, że ta Polska będzie takim, no trochę strzałem w dziesiątkę dla mnie, bo nigdy tak na dobrą sprawę tam nie zawitałam na dłużej. Jakoś, wiesz, gdzieś zawsze chciałam zdalnie przed tym komputerem, ja chciałam tak, wiesz, trochę być jakby poza tym. A powiedz mi, bo masz teraz porównanie, jak oceniasz rozwój branży spa i masaży w Polsce, a powiedzmy Holandia, Belgia? Zależy o co pytasz. Tutaj są usługi bardzo basicowe, takie, że tak powiem bym powiedziała, a w Polsce jest to rozwój naprawdę duży, mocny i jest dużo więcej klientów, którzy korzystają z tego rodzaju usług. Na przykład tutaj jak ja chodzę do dziewczyn gdzieś tam na Kobido, czy na jakieś inne w ogóle, wiesz, zabiegi, masaże i tak dalej, no to oni narzekają na brak tych klientów, że jednak mając swoje działalności tutaj, nie jest tak łatwo zdobyć tych klientów, no bo po pierwsze język, tak, po drugie umiejętności, po trzecie musisz się wyszkolić, po czwarte musisz spełnić jakieś tam wymagania, po piąte promocje, jak ty masz w ogóle tych klientów znaleźć, więc one mają tutaj problem właśnie z pozyskiwaniem tych klientów tutaj, no nie, tych klientek. A w Polsce, no, mi się wydaje, że wiesz, jest trochę łatwiej, jest znacznie łatwiej, bo jesteś u siebie, wiesz, jesteś w swoim kraju, znasz wszystkie przepisy, wiesz, co trzeba robić, wiesz, gdzie co Nie ma ogólnie ogarnąć, bariery załatwić. językowej. Nie ma bariery językowej i jest to naprawdę dużo łatwiejsze. Aczkolwiek, wiesz co, ten rozwój za granicą, on procentuje mi teraz w innym aspekcie w ogóle mojej przedsiębiorczości, no nie? Jakby to wszystko było naprawdę warte tego, żeby to jakby przeżyć, no nie? Bo to, co zebrałam, jakby wiesz, nikt mi tego nie dał, nikt mi tego nie zabierze. To są moje umiejętności, wiesz, jakieś tam twarde, miękkie umiejętności, które gdzieś tam wykorzystuję po prostu dalej w swojej działalności, no nie? No i też no rekrutuję teraz też na Cypr, tak? Jakby dzięki temu, bo była jakby możliwość wejścia we współpracę właśnie tam z siecią hoteli, którzy gdzieś tam potrzebują takiego zdalnego rekrutera, który ma kontakty w różnych krajach z tej właśnie branży. I no dzięki temu mam tam po prostu dobrą pozycję, którą gdzieś tam właśnie mogę też rozwijać sobie zdalnie.
I dzięki temu To jest poznaję... praca sezonowa czy całoroczna? Nie no, stale rozwijam ten projekt od 2 lat już. Nie, chodzi mi o tą pracę na Cyprze? Cyprze, no. Czy Co, to takie zależy. szukają sezonowo, czy na cały rok? Wiesz co, zależy. Na początek zawsze szukają sezonowo od końca lutego do października, listopada, bo na to i Cyprze jest tak sezon. Prawie cały rok. Tak, więc potem ten niski sezon jest tylko 2-3 miesiące, tam grudzień, styczeń, luty mniej więcej. Też jest kiepska pogoda tam wtedy na Cyprze, 20 stopni tylko, więc zimno. No wiadomo. Nie ma turystów, nie? Bo jakby wiesz, woda ma 16 stopni, więc no nie wykąpiesz się. Nie no, wiesz, żartujemy to sobie, ale no to jest niski sezon dla nich, to jest zima, wiesz, to jest normalne dla nich, no nie? Dla nas to jest takie jakby nie dziwne. No ale wiesz, to właśnie dzięki temu, widzisz, całemu mojemu doświadczeniu, które zebrałam, ja teraz współpracuję z masażystami z całej Europy, tak? I dzięki temu też mogę im dawać różne możliwości. Pytam się o ich doświadczenie, wiesz, o ich jakieś tam po prostu aspiracje zawodowe i dzięki temu mogę być chociaż jakąś tam jakąś częścią ich drogi, która gdzieś tam, wiesz, potem wiem, że może dalej się rozwijać w jakimś tam kierunku, który oni już osobiście obiorą, więc to jest, no dla mnie to jest super rzecz, no nie? Dobra, myślę, że chyba ostatnie pytanie z pierwszej części. Po tym pytaniu przejdziemy do części drugiej. Ty nie wiesz, na czym polega część druga. No, ci później wytłumaczę. I tym, którzy nie wiedzą, a oglądają, to też wytłumaczę. A wiem, zadajesz te pytania. Tak, takie szybkie pytania. No dobra, to może już teraz powiem. Chodzi o to, żeby widzowie cię poznali lepiej i mam, powiedzmy, tych pytań 30-40. Są to różne pytania. Jedne są bardzo banalne, inne może wymagają większego wglądu w siebie, ale nic strasznego, także każdy sobie z moich poprzednich gości z nimi poradził, więc myślę, że też sobie spokojnie poradzisz. O, mam nadzieję. Można te pytania odpowiedzieć jednym słowem, a możesz się troszkę rozwinąć, to już up to you, jak to się mówi. Ale ostatnie pytanie jeszcze z pierwszej części. Załóżmy, młoda osoba, szkoła średnia, tak się zastanawia, żeby iść właśnie w stronę masaży. Co byś poradziła takiej osobie, biorąc pod uwagę twoje spore doświadczenie, a także jakie osoby, jakie umiejętności, jakie cechy charakteru są wskazane, aby właśnie działać w tym zawodzie? Może zacznijmy od tego, od tych cech charakteru, bo jakby to jest ważniejsze, bo moim zdaniem jakby dobre dopasowanie zawodu do ciebie jest dużo ważniejsze niż to, co potem musisz umieć, bo jakby to są takie umiejętności, które jakby wiesz, jeżeli ty jesteś człowiekiem empatycznym, przede wszystkim otwartym, nie boisz się ludzkich emocji, bo nie możesz się bać ludzkich emocji też, uwięzionych w ciele różnych, nie możesz bać się kontaktu z drugim człowiekiem, typu nie możesz bać się jakby go dotykać, no nie? I to też taka śmieszna anegdotka, że na przykład ja z czasem musiałam się nauczyć hamować moją otwartość co do ludzi. Bo, To znaczy, co masz na myśli? no zobacz, na przykład jak kogoś gdzieś poznawałam, no nie, na jakimś spotkaniu przedsiębiorców i tak dalej, wszystko, no i wiesz, stoję sobie z jakąś tam dziewczyną, podałyśmy sobie rękę, cześć, tego, coś tam tutaj gadamy, 15 minut, żartujemy, ha, i ja ją automatycznie na przykład złapię za ramię, nie? Albo takie, wiesz, po prostu przyjacielskie jakieś tam gesty, no nie? To ja musiałam się nauczyć jakby tego hamować w sobie, W sensie, no że nie? to było źle odbierane przez innych? Nie wiem, aczkolwiek dla mnie Czy to tobie było... się wydawało, że to Może mi takie... się wydawało, wiesz o Okej. co chodzi, może mi się to wydawało, aczkolwiek wiesz, dla mnie to było normalne, że ja dotykam innych ludzi, no nie? Bo jakby przemasowałam w swoim życiu no miliony osób, można by powiedzieć tak śmiało, więc jakby dla mnie to było takie normalne, ale pamiętaj, że nie zwracam uwagi na to, że ktoś może jest... Nie życzy sobie tego, wiesz o co chodzi, jakby ten. Więc tutaj musisz jakby wypracować tą barierę też, wiesz, mieć granice te ustalone, no nie? Jakieś ważne, no ale taka anegdotka. Najwyżej wytniesz. Nie, zostawię. No to musisz być... Jak się młodzi uczą. No, musisz być przede wszystkim, wiesz, jakby człowiekiem empatycznym, ale też musisz dbać o swoją higienę energetyczną. I to To jest znaczy, co masz na myśli? bardzo ważna rzecz. Wiesz, ludzie w gabinetach zostawiają różne rzeczy. Traumy, emocje,
złe emocje. Głównie ludzie, którzy przychodzą nawet na masaż relaksacyjny, to są ludzie, na przykład tacy jak ja, przedsiębiorcy gdzieś tam, wiesz, Czyli zestresowani, mówisz, że bycie gonią i w masażystą ogóle wszystko. to jest trochę też bycie terapeutą? Tak, to na pewno, aczkolwiek nie jest to takim bycie terapeutą, że ty idziesz na masaż do jakiejś osoby, znachora, nie wiem, jakiegoś cudotwórcy i po jednej terapii masażowej, czy terapii manualnej, czy czymkolwiek innym u niego, to ty się obudzisz i ty będziesz nowonarodzonym człowiekiem. To tak nie wygląda, no nie? Jakby ludzie czasami to tak wierzą w to, zbyt bardzo jakby odlatują trochę w tą duchowość taką, że jedna sesja uleczy wszystkie traumy twoje z dzieciństwa, wszystkie twoje lęki, wszystkie twoje strachy, wszystkie twoje stresy i zbuduje ci nowy mindset, na którym ty będziesz frunął do końca życia jak na skrzydłach. No to tak nie wygląda, no nie? Jakby no spójrzmy prawdzie w oczy, no nie? Jakby, wiesz, bez przesady, no nie? Można, ja nie mówię, że to jakby nie działa terapeutycznie, ale też wszystko ma swoje granice, no nie? I jakby to, jaką ty też pracę wkładasz nad sobą przede wszystkim, a nie też powierzasz jakby uleczanie ciebie, twojej duszy, twoich problemów, twojego stresu w ręce drugiej osoby, to też świadczy o tym, że ty unikasz odpowiedzialności za swoje emocje i za to, jak ty się czujesz, kim ty jesteś, jaką energią ty emanujesz. Czyli ty nie masz kontroli nad swoją własną energetyką. Tylko powierzasz to, pójdę do znachora, pójdę do tarocistki, pójdę do masażysty, pójdę do tego i wszyscy, wiesz, ratujcie mnie, no nie? Jakby szukanie, wiesz, na zewnątrz, a nie w sobie. I ja myślę, że to, że potem ja wyjechałam, wiesz, ten travel life, te 2,5 roku podróży, no ja to opisuję też w moich postach, że to była najbardziej uleczająca mnie droga i żaden podcast, żadna książka, żadna hipnoza, żadne w ogóle rzeczy nie uleczyły mnie tak bardzo jak samotne podróże, nie? To myślę, że warto to. Ale to kwestia tego, że byłaś sama podczas tej podróży, czy... Też. I też sama i też nauczyłam się jakby patrzeć na ludzi pod innym w ogóle kątem, no nie? Pod innymi względami. Przestałam tych ludzi tak bardzo jakby ignorować i porównywać ze sobą, bo każdy jest naprawdę taką indywidualnością niesamowitą, w ogóle wiesz, historią, że jakby nie warto tego robić z tego samego po prostu fanu, no nie? I im więcej jakby ludzi poznajesz w swojej drodze gdzieś tam o różnych narodowościach, o różnym mindsetie, o różnych w ogóle wiesz, przedsiębiorczych jakichś turbulencjach, czy coś słuchasz historii tych ludzi, to sobie myślisz, kurde, no to ja jeszcze mam tyle do zrobienia, wiesz, ja jeszcze mam w ogóle przed sobą taki w ogóle, wiesz, pryzmat tego wszystkiego, no że to jest naprawdę, wiesz, fajne, niesamowite i inspirujące. A jak się odcinasz jakby od tych ludzi, co też jakby był COVID tym i to też jakby było ciężkie dla mnie doświadczenie, no to ja bardzo gdzieś tam zgasłam. I te moje podróże samotne bardzo mnie, wiesz, znowu mnie Napędziły wyzwoliły. do działania. Tak, w tą stronę, którą jakby chciałam, no nie? No ale wracajmy do tych masażystów, bo ja Tak tu jest, tak, gadam tak, tak, o tak. samotnych podróżach. Empatia, otwarcie, chęć determinacji, ciężka praca też, bo no, niestety masaż jest ciężką fizyczną pracą, jakby to zawsze ja to powtarzam. Higiena właśnie, to pracy nie- energetyczna ja nigdy i fizyczna też, nie? masażystą nie byłem, ale no nie jest tak, że po tych iluś godzinach cię nie bolą zwyczajnie ręce, Ja do tej dłonie. pory mam kompleks swoich dłoni, ci powiem szczerze, bo moje dłonie dużo pracowały i ciężko pracowały, więc jako kobieta mam kompleks tych swoich dłoni trochę. Więc to jest ciężka jakby fizycznie praca, nie tylko wiesz energetycznie, ale też fizycznie, więc tak jak ja mówiłam, ja sobie dawałam zawsze 10 lat i ja powiedziałam, że ja nie będę masażem, albo tworzę swoją markę i swój gabinet i wtedy po prostu zatrudniam ludzi, oni pracują dla mnie. Albo idę w stronę po prostu tworzenia swojej marki kosmetycznej, co chciałam robić właśnie poprzez te świeczki i przez jakiś po prostu ten czas, albo no robię jakiś inny projekt i w ogóle wychodzę jakby z tej branży, no nie, jakby 10 lat i tu jest jakby wszystko. No i powiem ci, że właśnie w przeciągu tych 10 lat, no naprawdę jakby no zrobiłam w tej branży to wszystko, co ja chciałam, no nie, byłam wszędzie tam, gdzie ja chciałam, zrobiłam wszystko to, co ja chciałam, odhaczone, jakby idę dalej, no nie, idę jakby w ogóle w inną jakby odnogę powiedzmy tej branży w ogóle na innym jakby poziomie, no nie? Więc ten masażysta ten musi mieć też plan na siebie przede wszystkim, no nie? Żeby nie myśleć sobie, że no dobra, fajnie teraz masuję, mam nie wiem 10, mam 20, 30, 40 lat, no ale okej, życie zawodowe się kończy koło 60, 70 powiedzmy, a niektórzy pracują zawodowo do końca życia, więc
musisz mieć taki plan szerszej perspektywy, nie? Że okej, to gdzie ty jesteś teraz w tym miejscu jest dobre, ale pomyśl, gdzie chcesz być za 2, 3, 5 lat. Jakie są twoje cele biznesowe? Co cię hamuje teraz przed twoim rozwojem tu i teraz? Co możesz zrobić, co możesz pokonać, żeby przejść do następnego etapu, który chcesz. I nie odkładaj tego etapu gdzieś tam na później, no nie? Jakby działaj tu i teraz. Zbierać przede wszystkim też doświadczenie. Myślę, że to jest ważne, bo to procentuje. Wiesz, ja mam 30 lat, no nie? I każdy gdzie tam poznaje mój wiek i mówi: Jezu, nie, jakby kiedy ty to zdążyłaś wszystko zrobić w ogóle? Jak to jest możliwe, no nie? Jakby to w ogóle się nie mieści w takiej osobie jak ty. No a jednak. Więc zbierać to doświadczenie, nie bać się, wychodzić przed szereg. Jak ktoś ma, wiesz, jakby duszę podróżnika taką jak ja, popodróżować sobie po tym, bo naprawdę wystarczą dobre umiejętności, dobre CV, referencje i dobry angielski. I świat stoi przed tobą naprawdę otworem. Możesz jechać, wiesz, Stany, Kanada, sprawdzone firmy, przede wszystkim sprawdzać te firmy skrupulatnie, bardzo. Najlepiej, wiesz, w takich już dalszych, że tak powiem, gdzieś tam podróżach, to z rekomendacji po prostu najlepiej jechać, że już ktoś był, rekomenduje tą firmę albo nawet był na innym stanowisku, ale w tej firmie, nie wiem, jakiś tam kucharz, kelner czy ktokolwiek inny, ale w tej firmie, na przykład w tym hotelu pracował i wie, że to jest jakieś tam bezpieczne środowisko pracy, że jest okej, że wszystko jest, wiesz, dobrze, no nie? Więc przede wszystkim to i uczyć się języka angielskiego, co ja powtarzam teraz młodym masażystom i też powtarzałam to wcześniej. Uczyć się języków. Umiejętności masażu to jedno. Marketing, jeżeli chcesz swoją firmę, to drugie. A trzecie, jeżeli chcesz podróżować, to ty musisz znać język angielski co najmniej na tym poziomie B2. B2 takim naprawdę solidnym, no nie? A jeżeli chcesz na wyższe jeszcze stanowiska, no to C1, C2 to jest w ogóle, wiesz, no. Uczyć się języków przede wszystkim, bo młodzi masażyści mają problem z tym, że oni myślą, że zrobią te kursy, spoko, będą klienci i już tam dalej, no nie, tego, a potem się okazuje 5-10 lat i oni są wypaleni zawodowo, nie, i oni na przykład odchodzą, i bo nie mają perspektyw, bo oni nie wiedzą, bo no dobra, jest ta praca na statku, ale za granicą, ale ja nie znam języka, ale ja mam tu barierę, a mam tam bariery i wiesz, oni chcą, ale tak na dobrą sprawę nie chcą, nie, w sensie... Znaczy, Uważają, że to przyjdzie wszystko łatwo. się w miejscu. Tak, kręcą się w miejscu, uważają, że to wszystko przyjdzie łatwo, albo ktoś im to da i to tak po prostu będzie i tyle. Nie będzie jakby twoja ciężka praca, tak jakby rozwój nad tym. Też stawianie granic i barier, bo też pewne pozycje, gdzie już jesteś gdzieś tam, bo powiedzmy, wiesz, jesteś w HR-ze międzynarodowym, tak jak ja teraz, to jest też twarda negocjacja warunków, tak, na jakiej zasadzie my pracujemy, tak, na jakiej zasadzie my sobie ufamy też jako, wiesz, po prostu partnerzy pracując nad jakimś po prostu danym projektem, no nie? Czyli negocjacje i stawianie po prostu twardych warunków też na początku, czyli na przykład robisz staż 6 miesięcy, a potem dostaniesz umowę o pracę, załóżmy na rok, czy na 2, czy na 3. Mówisz, nie, zrobię staż 3 miesiące, bo jestem już po szkole, mam doświadczenie wcześniej takie, a potem chcę to, a potem chcę to. Stawianie swoich warunków, nie banie się. Jeżeli ktoś nie zgadza się na te warunki, dobra, idę dalej, no nie? A jeżeli jakby stawia takie warunki i potem można wrócić jakby do tej firmy, co też nie jest żadnym wstydem, moim zdaniem, po prostu można powiedzieć, okej, słuchajcie, wy zaproponowaliście mi to, ja zaproponowałam to, wy się nie zgodziliście, jakie są możliwości, żebyśmy spotkali się po środku na przykład, no nie? I jakby wiesz, masażyści nie biorą w ogóle tego, wiesz, jakby pod uwagę, no nie, że to jest bardzo ważna kwestia rozwoju zawodowego, stawiania właśnie tych warunków, no nie? Zakładam słuchawki i możemy śmiało przejść do części drugiej. Gotowa? Dobrze. Ja tam przefiltruję te pytania, nie będę wszystkich zadawał, żeby tak się co odcinek nie pojawiały te same, ale parę jest takich, które muszą się... Siadają. Tak, muszą się pojawić. Co motywuje cię każdego dnia? Wiesz co, bardzo motywują mnie moi kursanci przede wszystkim i bardzo motywują mnie osoby, które gdzieś tam piszą do mnie i wysyłają wiadomości, że moje działania, moja działalność, to co pokazuję, to co robię dla innych ludzi było dla nich motorem napędowym, żeby też zaczęli gdzieś tam albo pracę nad sobą, albo pracę po prostu z innymi ludźmi, albo pracę w kierunku, w którym po prostu chcieli być. Rzucili etat, poszli na swoje, albo gdzieś wyjechali, albo zmienili środowisko.
Także to mnie bardzo motywuje. Także moja społeczność jest dla mnie motorem napędowym mojego działania, no bo ja jestem jakby kreatorem i twórcą dla innych ludzi, nie? Więc jakby ten feedback jest dla mnie niezmiernie ważny, więc to jest taka rzecz, która naprawdę mnie każdego dnia napędza. No i wdzięczność ludzi. To jest też bardzo ważna rzecz. Mhm. Jakie jest twoje największe marzenie? O jest. Śmiało. To jest dobre. Wiesz co? Ja już, że tak powiem, większość swoich marzeń takich do tej pory, jakie miałam, spełniłam, no nie? I miałam kiedyś taką rozmowę z przedsiębiorcą na Cyprze, który no miał niesamowite, wiesz, wyniki w biznesie, tam w ogóle, wiesz, 100-krotnie większe niż ja. No i ja taka, wiesz, zagubiona na tym Cyprze się go pytam i mówię, no dobra, no ale co dalej, no nie? Jakby ja już tu spełniłam wszystko, mieszkam na wyspie, pracuję zdalnie, co więcej mogę w życiu? No i on do mnie powiedział jedną ważną rzecz, dream bigger, no nie? Więc dream bigger, no. Dokładnie. I to też dla was. Jakie jest twoje ulubione miejsce w Polsce? Warmia Mazury to na pewno, Olsztyn, moje okolice, wiesz, to miejsce, gdzie się wychowałam, ale też kocham całym sercem Trójmiasto. Gdańsk, mieszkałam tam kilka lat, tam też właśnie zaczęłam też przygodę na statku, miałam gabinet, więc mam tam bardzo dużo znajomych, nie tylko z branży gdzieś tam beauty, ale też ogólnie przyjaciół. No i bardzo tęsknię za tym Trójmiastem. Zawsze jak tam jestem, to zawsze ci ludzie znajdują dla mnie czas. Zawsze gdzieś tam mogę na nich liczyć, nawet jeżeli jestem poza Polską. Więc nie wiem, czy to też nie będzie taki kierunek mojego powrotu do tego Trójmiasta. Aczkolwiek no już znam jakby te Trójmiasto, więc może czas na coś innego. No zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Co uważasz za swoje największe osiągnięcie? Oj, wiesz co? Myślę... Jedną rzecz, Jedną rzecz mogę tylko wybrać? Jedną. Jedną rzecz? Jedną największą taką. Jedną największą rzecz, z której jestem najbardziej dumna? Tak. List rekomendacyjny od Planet Spa z rekomendacją mojej akademii. To jest jedna z największych moich życiowych i zawodowych osiągnięć w branży beauty. Nikt w branży masażu nie może się pochwalić takim osiągnięciem. A to jest sieć hoteli, która jest w 6 krajach w Europie i nie tylko w Europie. Więc jeżeli taki kontrahent wystawił mi oficjalny list rekomendacyjny i taki, wiesz, z podziękowaniem też za współpracę i w ogóle wszystko, no to na skali globalnej dla mnie jest to naprawdę ogromne życiowe osiągnięcie. Szapoba. Gdybyś, właśnie, to jest pytanie, które zadaję każdemu, ale ty już tego dokonałaś, więc możesz coś o tym powiedzieć króciutko. Gdybyś miała napisać o sobie książkę, jaki by miał tytuł? No właśnie. No, mam książkę Jak odnaleźć swoją drogę do sukcesu w branży beauty, więc wydanie będzie 1 września. Bardzo się stresuję też tą książką, wiesz, bo tam już tak opisuję bardzo dogłębnie gdzieś tam moje historie i osobiste, i też rozwojowe, i co gdzie na danym etapie, wiesz, miałam w głowie i co się w ogóle działo, jakie przetasowania to były, wiesz, w głowie życiowe i tak dalej, wszystko, więc no ona będzie dosyć głęboka, ta książka. To co, jaki by miała tytuł? No właśnie ta droga do sukcesu, bo wiesz co, każdy jakby gdzieś ten sukces odbiera personalnie, no nie? Jakby dla każdego inną miarą jest inna miara tego sukcesu. No dla mnie właśnie sukcesem jest to, co zrobiłam, że odhaczyłam wszystkie te rzeczy, które chciałam odhaczyć, że mam zaliczone te wszystkie rzeczy, które chciałam po prostu zaliczyć, plus jeszcze wyżej, więc jeszcze jakieś tam, wiesz, właśnie te listy gratyfikacyjne i tak dalej, więc no myślę, że tytuł odpowiedni będzie. Opisz siebie 3 słowami. Przedsiębiorca, podróżnik i kobieta. Mhm. Co jest największą twoją pasją poza pracą? Wiesz co, ja bardzo lubię sport i bardzo lubię spędzanie czasu na łonie natury, ale też poza pracą taką, teraz to trochę się już staje moją pracą, no to psychologia przede wszystkim. To jest taki mój teraz konik i to jest taka rzecz, w której będę się teraz rozwijać bardzo mocno. A co dokładnie z psychologią? Wiesz co, no też psychologia w biznesie, wiadomo, to i przedsiębiorców. Też chcę właśnie badać te przyczyny wypalenia zawodowego, nie tylko w beauty, ogólnie. No i też tu mogę się pochwalić, 5 października prowadzę prelekcję dla 250 przedsiębiorców, no i tytuł tej prelekcji brzmi Ewolucja przedsiębiorcy drogą, poczekaj jeszcze raz.
Tytuł tej prelekcji brzmi Ewolucja przedsiębiorcy, kluczem do rozwoju osobistego i sukcesu w biznesie. Czyli po prostu tą drogę od punktu A do B, do D, do D, do D, do Z i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jest bardzo właśnie ciekawy aspekt psychologiczny właśnie tej ewolucji przedsiębiorcy. To mnie bardzo fascynuje. W jaki sposób najczęściej marnujesz swój czas? Wiesz co, są momenty, że ja po prostu siedzę i nic nie robię. I są momenty, że po prostu gdzieś tam siedzę na łóżku, patrzę się w sufit, nic nie robię za bardzo, albo właśnie gdzieś leci w tle jakaś muzyka i po prostu jestem, nie? I też może to nie jest marnowanie czasu, No, to jest bycie. ale to jest po prostu takie bycie. I fajnie, że umiem jakby przebywać sama ze sobą i czuję się jakby z tym komfortowo, bo wielu ludzi nie umie, ani nawet nie próbowało być samemu ze sobą, no nie? Na co wydajesz najwięcej pieniędzy? No, na pewno na podróże. To na pewno. To tutaj nie mogę zaprzeczyć, więc no podróże, to na pewno. To jest number one. Czy masz jakieś doświadczenie z przyszłości, które zmieniło twoje życie? Wiele jest takich doświadczeń. No, sama moja historia to jest jedno wielkie doświadczenie z przyszłości, które zmieniło moje życie. Więc tak, ale jak bym takie jedno miała wybrać? Wiesz co, myślę, że największym przełomowym momentem w ogóle w moim życiu i w karierze, i osobistym i tak dalej, to była ta wyprowadzka na Cypr. Było to już rzucenie etatu, podróżowanie tylko z 20-kilogramowym bagażem przez wiele krajów, przez wiele miesięcy, bez takiego, że tak powiem, domu, poczucia domu, bo wiesz, Airbnb i hotele nie można nazwać domem. Życie na walizkach. Życie na walizkach, więc ja pamiętam do tej pory te emocje i to bicie serca, jak ja jechałam z Brukseli, z centrum Brukseli o 3:00 nad ranem na lotnisko na Charleroi. O 6:40 pamiętam, miałam lot do Pafos, miałam wylądować tam o godzinie 10:15. Ten lot jeszcze był chyba chwilę opóźniony, ale potem już wystartował. I ja pamiętam do tej pory po prostu, wiesz, jakby to bicie serca, że Boże, co ja robię w ogóle, no nie, jakby. Ale no, to było bardzo transformujące przeżycie. Takie też są potrzebne. A co jest twoją największą słabością? Słodycze. Słodycze. I wiesz co? Czasem jestem zbyt dobra dla niektórych ludzi. Co jest największym wyzwaniem, przed którym aktualnie stoisz? Wow, wystąpienia publiczne. To na pewno. Odnalezienie siebie po prostu, wiesz, w wystąpieniach publicznych, które no chcąc, nie chcąc na drodze mojego rozwoju są, będą, już mnie, że tak powiem, czekają, więc ja się tutaj bardzo mocno przygotowuję. Mam teraz trenera mentalnego też, mam coaching, gdzieś tutaj bardzo mocno buduję po prostu buduję swój mindset w tym zakresie. Więc to jest dla mnie duże wyzwanie. Nie to, że tego nie chcę, się boję. Teraz po prostu aktualizuję to, że taka jest po prostu kolej rzeczy i taka jest kolej jakby mojego rozwoju i jakby to po prostu się wydarzy i po prostu przygotowuję się na te wydarzenia. Opowiedz mi o najlepszym wydarzeniu z twojego dzieciństwa. Najlepsze wydarzenie z mojego dzieciństwa. O kurczę. Moment, w którym mama kupiła nam psa. I to jest ten A co moment. to za pies był? Wiesz co, to Albo był jest? jakiś kundelek, jakiś taki szczeniaczek, wiesz? Malutki. No, to było super przeżycie. Pamiętam, jak ja się zaczęłam opiekować tym pieskiem w ogóle wszystko. No, to było ekstra przeżycie. Pamiętam, z siostrą się bawiłyśmy z tym pieskiem. Bardzo fajnie było. No i teraz też wracam, że tak powiem, do posiadania psa. Już się wyjeździłam, wypodróżowałam, więc mogę spełnić właśnie swoje kolejne marzenie i mogę w końcu mieć psa gdzieś tam. Jest to w planach na razie, ale już się do tego przygotowuję. Już mam wybraną rasę pod siebie. Golden Retriever. Tak, Golden Retriever. Więc no ogromne to jest moje marzenie życiowe. Tak, wiem, że z psem nie można jeździć, to tam już... Dla chcącego nic trudnego. Dokładnie. Czy masz jakieś nawyki, które chciałabyś zmienić? Wiesz co do tych nawyków, to ja miałam wystarczająco dużo czasu podróżując sama, żeby poznać swoje nawyki tak na dobrą sprawę, bo jak się wyłączasz z pracy etatowej i przechodzisz już na tryb tylko jestem przedsiębiorcą i wiesz, i robię rzeczy jakby też zdalnie, to nagle twój świat się zmienia. Zmieniają się twoje nawyki, bo możesz nagle włożyć w swój dzień te nawyki, które chcesz włożyć. Więc
Ja wypracowałam sobie po prostu nawyki takie, które są dla mnie dobre, dbają o moją produktywność, o moje różne, wiesz, sfery życiowe, wiesz, jakieś tam żywienie i tak dalej, yoga, jakieś tam inne rzeczy. Więc tutaj jestem na takim etapie, gdzie ja dalej poznaję te swoje nawyki. Cały czas się ich uczę, ale takie, które bym chciała wyjąć z mojego życia, na pewno późne wstawanie. Bo ja późno wstaję dosyć. To ja wstaję Zazdroszczę. o godzina 8, 9, to ja dopiero tak zaczynam dzień, spokojnie, powoli, kawka. Nie jestem z tych rannych ptaszków, gdzie już godzina, wiesz, 7 rano, a już siedzę przed komputerem, ale mam za to czasami, że tak powiem, odchyły w drugą stronę. Jak mam jakiś intensywny projekt, coś się dzieje i wiesz, jakby muszę spędzić dużo czasu przed komputerem, no to czasami jest tak, że się budzę w nocy, wiesz, biorę ten komputer, piszę, robię, no nie, jakby gdzieś tam działam. I czasami mam też takie bezsenne noce, wiesz, 48 godzin, potrafię nie spać, bo mam taki poziom dopaminy, kortyzolu i w ogóle wszystkiego, że wiesz, że po prostu śpię po 3-4 godziny i po prostu robię, a potem gdzieś tam to odsypiam. No to też jest bardzo niezdrowe. Taki jest po prostu imbalans, jak masz jakieś intensywne po prostu projekty do zrobienia, masz tydzień czasu, musisz to dopiąć, no nie? Jest na pewno to późne wstawanie, ale powiem Ci, że mi się wygodnie z tym żyje. Jakby ja jestem też trochę hedonistką i ja po prostu uważam, że życie jest za przyjemności dla Ciebie i jeżeli Tobie pasuje, żeby tak późno wstawać i jakby nie koliduje to, bo sobie ułożysz tak pracę, że ma być to pod Ciebie i tyle, no to tak to funkcjonuje, nie? Czy masz jakieś kompleksy? Dużo mam kompleksów. No pewnie, że tak. Pytasz kobietę z beauty, czy ma kompleksy? No wiesz, Takie jest pytanie na mojej liście. my walczymy z tymi kompleksami zawsze. No mam kompleksy. Każda kobieta ma, wiesz, kompleksy i tak Okej. dalej, wszystko. Aczkolwiek ja je zaakceptowałam i dobrze się z nimi czuję. Zaprzyjaźniłam się z moimi kompleksami i żyjemy w symbiozie. Dobrze, a jaka była twoja pierwsza praca w życiu? Pierwsza praca w życiu, wiesz co, no gdzieś to były chyba te hostessy, tak mi się wydaje. Ale bardzo młoda byłam, o Jezu, nie wiem, czy ja miałam 16 lat nawet wtedy, mama mi musiała chyba z głodu pisać, nie pamiętam. No i gdzieś tam było jakieś otwarcie galerii, jakieś takie, wiesz, rozdawanie ulotek przy jakichś takich sklepach, otwarcie jakichś sklepów, na przykład w jakichś galeriach handlowych. No to były tego typu prace, no nie? Czy masz talent, który uważasz, że zmarnowałaś? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Odkrywam wciąż swoje talenty, no bo życie przedsiębiorcy to jest taki, wiesz, no rollercoaster trochę, no nie? I potem jak już po prostu, wiesz, podkrywasz te wszystkie swoje talenty, to możesz gdzieś tam z nimi dalej iść. Ja nie uważam, że jakby cokolwiek zmarnowałam w swoim życiu. Jeżeli jakby masz takie poczucie, że coś zmarnowałeś, to zrób to ponownie, tylko lepiej na przykład już wtedy, no nie? Wymień 3 rzeczy, których się nauczyłaś w ostatnim roku. Cierpliwość, miłość do samej siebie i zaufanie do siebie większe. Co dzieje się po śmierci? Trudne pytanie, wiesz, to zależy co kto wierzy. No, ja wierzę w różne rzeczy, aczkolwiek nie uważam, że jestem źle. Co było twoją największą porażką? Życiową, osobistą, zawodową. Zdefiniuj to jak chcesz. Że w pewnych momentach, gdzie mogłam dać z siebie to 100%, czy tam nawet 200%, 250%, że tego nie zrobiłam. Czym jest dla ciebie prawdziwa kobiecość? Ja myślę, że głównie to jest akceptacja samej siebie, tego kim ty jesteś przede wszystkim jako osobowość, a na drugim miejscu to jak wyglądasz. A gdybyś mogła zmienić jedną rzecz w swoim życiu, co by to było? Zamienić? Zmienić. Zmienić? Mhm. Nic bym nie zmieniła, wiesz? Ja naprawdę kocham swoje życie, bo uważam, że właśnie każde miejsce, w którym jestem, nawet wiesz, będąc teraz tutaj z tobą jakby w Holandii, to zawsze to coś wnosi do mojej historii, do twojej historii, to coś wnosi do rzeczywistości, która jest wokół nas. I to gdzieś tam cię kształtuje, no nie? Więc ja nie zmieniałabym chyba bardziej nic w swoim życiu. Wiesz, też nie jestem taką osobą, że grzebałabym w przeszłości i nie wiem, to bym zmieniła, to bym zmieniła, to bym zmieniła. No to nie skupiasz się na tu i teraz i nie skupiasz się na przyszłości, więc takie, ja akceptuję swoją przeszłość, jaka była i okej. Jakie było najpiękniejsze miejsce, które odwiedziłaś? No na pewno był to Cypr, to 200% i takie miejsce, które mi bardzo utkwiło w pamięci, to było Blue Lagoon ogólnie.
No pięknie tam było w ogóle. To była w ogóle moja manifestacja w ogóle wszystkiego tego, co ja pracowałam, wiesz, w Belgii, oglądałam te teledyski z tymi lagunami i w ogóle wszystko, wiesz, naprawdę i mega się tym jarałam wtedy, pamiętam. A potem był taki moment, że wiesz, że jak pojechałam pierwszy raz na to Blue Lagoon, to leciały tam piosenki, rozumiesz, te, które ja słuchałam w Brukseli, czy to sobie wyobrażasz, na tym w ogóle statku, gdzie były tam 30-40 osób i leciały akurat te piosenki, których ja słuchałam wcześniej pracując w Belgii nad sklepem, nie? I masz takie w ogóle co tu się dzieje, nie? Jakby kto włączył tą muzykę, Przypadek? nie? Przypadek? Nie sądzę, nie? Jaki jest twój największy lęk? Największy lęk? Wiesz co, najbardziej boję się tego, że nie zdążę zrobić wszystkich rzeczy, które chcę zdążyć zrobić w swoim życiu i zawodowym, i prywatnym, i osobistym i tak dalej. Jakby goni mnie czas, mam już 30 lat, już chcę tak to, wiesz, że tak powiem, wszystko ogarnąć i poukładać i żeby to było już wszystko takie ładne i cacy. I bardzo się boję po prostu, że nie zdążę też biznesowo zrobić wszystkich projektów w życiu, które chcę zrobić, bo no, cały czas stawiam sobie nowe cele, nie? W wykonywaniu jakiej pracy byłabyś kompletnie do niczego? Nigdy nie pracowałam w jakichś pracach typu produkcyjnych, ani Mhm. rzeczach takich typowo, wiesz, magazynowych. I uważam, że Czymś takim nie bardzo. w ogóle totalnie nie. Mhm. Czy jest coś, co chciałaś zawsze zrobić, ale jeszcze nie miałaś na to odwagi? Tak. I może zrobię to w tym roku nawet, więc zobaczymy. Okej. Nie zdradzisz. No, może skoczę ze spadochronu, ale Okej. Zobaczymy To miękkiego jeszcze. lądowania życzę. no, też się jeszcze boję, waham się jeszcze, ale słuchaj, na bungee na pewno bym nie skoczyła, to na pewno nie. Spadochron tak, paralotnia tak. Jakieś inne szalone rzeczy. Nie lubię adrenaliny ogólnie, ale w takim zdrowym wydaniu, nie? Gdybyś miała dodatkową godzinę dziennie, na co byś ją przeznaczyła? Na czytanie. Zdecydowanie za mało czytam. Teraz czytam już więcej. Dużo czytałam w czasie moich podróży, bo miałam na to czas, a teraz jak już, że tak powiem, już wróciłam do środkowej Europy, to jest dużo rozbieżności, projektów, trzeba dużo rzeczy, bo tu już nagle działanie jest i w ogóle wszystko. Ten czas na południe płynął lepiej, ci powiem, wolniej zdecydowanie i na bardziej taki relaksacyjny sposób, więc na pewno na czytanie bym poświęciła tu godzinę. Albo na ćwiczenie, albo na sport. No to dwie rzeczy na bank. Od czego jesteś uzależniona? O ja. Wiesz co, miałam taki okres w swoim życiu, że ja byłam bardzo uzależniona od słodyczy. No i ten cukier gdzieś był taką Szybował. moją zmorą w życiu. No ale teraz już jakby trochę jest spokojniej, ale mam jeszcze takie, wiesz, napady. Nie mam żadnej cukrzycy ani nic takiego, po prostu lubię słodkości. Ale no cóż, Kim chciałaś zostać, jak byłaś dzieckiem? dziennikarką. O, Ja popatrz. chciałam zostać dziennikarką. Ja miałam nawet przecież plany pójścia na studia dziennikarskie, komunikacja społeczna i dziennikarstwo. Oczywiście ja chciałam mówić do ludzi, ja chciałam tu komunikować, ja chciałam pisać. Masz teraz Słuchaj, okazję mówić. tak, no w innym już wydaniu trochę, no nie, jakby, ale pamiętam taki film, Nigdy w życiu, tam Danuta Stenka, ona pracowała w tej redakcji, odpowiadała na listy tych czytelniczek. Jezu, jak mi się to marzyło, Boże, ja chciałam naprawdę tam, wiesz, siedzieć, odpowiadać te maile przed komputerem i tak dalej, wszystko. Spełniam się w tym, tylko teraz social media trochę dają mi takiego, powiedzmy, No, teraz dziennikarskiego troszkę polotu, czasy nie? się też zmieniło, nie? Tak, ja zawsze chciałam gdzieś tam coś takiego tworzyć. Pamiętam kiedyś jeszcze bloga jakiegoś pisałam, jak miałam 16 lat, coś tam, więc u mnie to zawsze gdzieś tam się po prostu przewijało, no nie? Więc no teraz się w tym spełniam, ale jako osoba już taka, wiesz, jakby twórca i przedsiębiorca, nie? Czy potrafisz sobie poradzić z krytyką? Kiedyś nie potrafiłam, totalnie, w ogóle. Ludzie bardzo gdzieś tam krytykowali mój projekt. Też były takie, wiesz, kilka sytuacji, gdzie wylał się na mnie gdzieś tam ogromny hejt ze strony branży, nie tylko masażowej, ale też w ogóle jakichś tam pośrednich. Do tej pory są jakieś, wiesz, rzeczy, które nie podobały się innym ludziom, w jaki sposób ja działam, co ja robię, wiesz, krytykują to gdzieś, oceniają, w ich opinii to jest bezwartościowe i niewarte. No ale tak jak powiedziałam wcześniej, jeżeli to jest pomocne dla 5, 10, 20, 30 osób, to jest to warto to robić zawsze. I nauczyłam się radzić po prostu z czasem już z tą krytyką, bo jeżeli ja widzę w sobie, w swojej historii,
w swojej karierze, w swoim życiu na co dzień, rozwój jakby moich projektów i rozwój mnie osobisty też jako przedsiębiorcy, rozwój mój duchowy, mentalny, rozwój w ogóle mojego mindsetu, wszystkiego, no to wiesz, to jakby czy ta krytyka ma, wiesz, takie wielkie Nie tak ma na znaczenia sprawę po prostu. znaczenie, Mhm. to jest jedna rzecz. Kolejna rzecz jest taka, że zawsze się skupiamy, masz 100 komentarzy, nie? Pod podcastem. 2 będą negatywne, 98 jest pozytywnych. No u mnie to nawet nie ma tylu, no nie. I ty się skupiasz U zawsze. mnie jak jest 5, to już jest fajnie. Po tym podcaście będzie, słuchaj, na pewno, nie? I ty się zawsze skupiasz na tych 2 negatywnych, wiesz o co mi chodzi? Fokusujesz tam swoją uwagę. Po co? Ja teraz właśnie pracując z moimi kursantami, to jest to, co mnie napędza jakby każdego dnia. Ja nie czytam tych komentarzy innych gdzieś tam, bo ja nie robię nikomu nic złego, żeby po prostu, wiesz, otrzymywać po pierwsze takie coś, a po drugie, no też kiedyś napisałam o tym taki, wiesz, dosyć obszerny post na ten temat, że to jest moje podwórko. Pamiętaj, że jakby twój kanał, czy podcast, czy twoje konto, social media, czy cokolwiek, to jest twoje podwórko. Ty tam wyrażasz siebie, ty tam masz prawo pisać, co ci się naprawdę żywnie podoba, no nie? I czy ludzie się z tym zgadzają, czy nie, mogą wyrazić swoją opinię, ale jeżeli wjeżdżają na ciebie personalnie, ty no to sorry, nie? Jakby tam są drzwi, nie? Wiesz, jakby u mnie to jest, wypracowałam sobie po prostu takie granice, co ktoś może gdzieś napisać, co nie. I tyle, jakby ja nie zamierzam tutaj, wiesz, polemizować po prostu w tym temacie, na ten temat, nie? Gdybyś mogła zamieszkać w dowolnym miejscu na świecie, gdzie by to było? Z tym pytaniem tutaj zostawię cię, bo powiem Jeszcze ci, nie że wiesz. jeszcze nie wiem. Mhm. Wiesz co, na starość myślę, że na pewno będzie to południe Europy, no nie? Aczkolwiek teraz jeszcze jestem za młoda, żeby, że tak powiem, tam się trochę osadzić. Jeszcze chcę trochę biznesowo podziałać i w Polsce, i w Europie. Ale na starość myślę, że na pewno będzie to południe Europy. Może Cypr, może Hiszpania. Zobaczymy. Czy masz więcej pieniędzy, czy więcej wolnego czasu? Zdobywanie pieniędzy. Czego nie lubisz, co cię denerwuje u innych osób? Lenistwo. Albo powiedzenie, że się nie da, że coś się nie da, że to już było zrobione i to już, albo tego się nie da zrobić. No nie? Zobacz taką na sprawę, że ja stworzyłam projekt, którego nie było, ale który branża jakby potrzebowała, no nie? I takie powiedzenie, że się nie da albo coś, wiesz, no ludzie tworzą coś z niczego, no nie wiem, iPhone, samolot, nie wiem, jakiś tam internet, to wszystko kiedyś były pomysły, wiesz, człowieka W czyjejś głowie. w czyjejś głowie. Więc takie powiedzenie, że o się nie da, czy coś, no to mnie doprowadza po prostu do białej gorączki, bo ludzie robią naprawdę tak ogromne, niesamowite rzeczy w ogóle w życiu, wiesz, w projektach biznesowych, dla ludzkości w ogóle też, że powiedzenie, że się nie da coś. Nie da się przez ograniczające przekonania, które są Dokładnie. w głowach ludzi. No. Dokładnie. A czy jesteś szczęśliwa? Tak, teraz tak. Ulubiony przysmak z dzieciństwa. Żelki. No musiało być coś słodkiego, no wiesz. Kiedy pierwszy raz uświadomiłaś sobie, że nie jesteś dzieckiem? No, pierwsza wyprowadzka za granicę, myślę. W ogóle z domu ja się wyprowadziłam bardzo wcześnie, bo miałam tam gdzieś 18 lat, jak się wyprowadziłam z domu, więc ja zawsze byłam gdzieś tam bardzo, wiesz, samodzielna. Aczkolwiek no, pierwsza wyprowadzka za granicę to już było takie, no mamy nie ma, nie? Jakby, no inaczej. taki inaczej. wyższy level Wyższy troszeczkę. level samodzielności, no nie? A ja miałam tam, no ile, 25 lat, jak się wyprowadziłam pierwsza za granicę sama? No, to tak. W trakcie robienia czego tracisz poczucie czasu? No pracy, no Boże, jestem pracocholiczką ogólnie, no nie, ja uwielbiam. Ja też, wiesz co, kocham swoją pracę, ale teraz, wiesz, też mam taki moment, że muszę się nauczyć jakby żyć bez tej pracy, bo nie pracuję, nie robię jakby, nie żyję po to, żeby pracować, tylko pracuję po to, żeby żyć, no nie? I jakby teraz jest bardzo dużo rzeczy, które gdzieś tam robię i się pojawiają i otwierają mi się nowe drzwi, nowe ścieżki, bo jak wracasz z Travel Life, to nagle, wiesz, świat jest inny i ty też tak na dobrą sprawę nie masz poglądu na tego, co robisz w swojej marce, jakby w niej nie jesteś, no nie? Czyli jakby jak nie mam jej w tej Polsce, to nie mam jakby poglądu tego, no co tam tak na dobrą sprawę realnie się dzieje, no nie? Jak ja tam, wiesz, jakby przyjeżdżam, jest w ogóle, wiesz, inny w ogóle świat, no nie? Jakby tam, więc no poczucie jakby czasu tracę na pewno, wiesz, pracując i tworząc jakieś tam projekty, tworząc też e-booki, tworząc kursy online, wiesz, robiąc konsultacje z moimi kursantami, co zajmuje mi naprawdę sporo czasu w ciągu dnia. To jest no taka rzecz, przez którą tracę właśnie to poczucie czasu. Czy trudniej jest być dzieckiem czy dorosłym? Zdecydowanie trudniej jest być dorosłym,
ale też trudno jest być dzieckiem, bo nie masz wpływu i kontroli na wiele rzeczy w swoim życiu, które cię gdzieś tam potem kształtują, więc ja uważam, że jedno i drugie jest trudne, no nie? Wtedy też nie masz świadomości wyboru, nie masz możliwości wyboru jako dziecko, jako dorosły masz, ale często z tej świadomości i z tej możliwości wyboru nie korzystasz, co jest jeszcze gorsze. Reasumując, moi drodzy widzowie, całe życie jest przejebane. Powiedzmy. Dobra, to wypika się. Wypikam. Tak, Pikachu. Co według ciebie oznacza bycie prawdziwie wolną w twoim przypadku? Wiesz co, na pewno robienie tego, co chcesz, że ty wstajesz i robisz to, co chcesz w swoim życiu. I to jest jakby jedna chyba z najwyższych wartości, jakie można w życiu mieć takim zawodowym, że ty wstajesz po prostu i robisz to, co chcesz. Masz klientów takich, jakich chcesz, otaczasz się ludźmi, którymi chcesz, spotykasz się z ludźmi, z którymi chcesz, więc no myślę to. Czego cię uczy udział w tym podcaście? Pokonywania też moich jakichś tam, wiesz, barier. I przede wszystkim też, no, dużo zadałeś mi takich pytań, na które, no, musiałam się zastanowić gdzieś, no nie? Jakby gdzieś tam podrążyć bardziej No, w nikt nie sobie. mówił, że będzie łatwo. No, trudno. Trzeba pokonywać bariery, wiesz, do przodu. Power. Pewnie. Czy uważasz, że technologia nas do siebie zbliża, czy oddala? Zdecydowanie oddala. Bardzo, że tak powiem. Ale też z jednej strony, wiesz co, zbliża. Z tego względu, że zobacz, że ja, nie będąc już 4 lata w Polsce, ilu ludziom, tak na dobrą sprawę, ilu masażystom, nie tylko masażystom, ale też ogólnie mojej społeczności, w jakiś tam sposób pomogłam, no nie? Czy dam im inspirację, czy dam im pomysł na życie, czy pokazałam im, że możesz żyć inaczej, że możesz stworzyć coś, tak na dobrą sprawę, ze zgliszczy twojego życia i możesz odbudować się, jak wiesz, Feniks z popiołów, wstać od nowa, zrobić coś lepiej, mądrzej, fajniej, bardziej rozwojowo, mogą się otworzyć przed tobą jakby różne drzwi. I to, że właśnie takie, wiesz, małe marki, tak, bo moja marka jeszcze jest mała, jeszcze, to właśnie pokazuje, właśnie tą twórczością pokazujesz, że możesz zbliżyć do siebie wielu ludzi o tych samych przekonaniach, o tych samych poglądach, no nie? Więc to jest taka, wiesz, fajna wartość dodana tych social mediów teraz, które mamy, ale zdecydowanie, jeżeli chodzi o kontakty międzyludzkie, myślę, że oddala. Czy zostawiłabyś obecne życie mając 100 milionów na koncie? Nie, mam zbyt wielką satysfakcję z mojej pracy i z tego, co robię. Jaki talent najbardziej chciałabyś posiadać? Obecnie teraz, no, chciałabym bardzo te wystąpienia publiczne. Okej, czyli talent takiego Super mówcy. mówcy Ale ja bym chciała być publicznego, super mówcą. Ja nie chcę być mówcą. charyzmatycznego. Ja nie chcę być takiego. mówcą. Ja chcę być super mówcą, wiesz. No, jak już sobie stawiasz poprzeczkę, Nie no, to trzeba być no to wysoko, tak? wiesz, ja nie chciałam być tylko masażystką. Chciałam być masażystką z międzynarodowym doświadczeniem, to wiesz, tworzyć swoje projekty, swoje marki, inspirować innych ludzi do działania. To była moja poprzeczka, no nie? Teraz chcę być supermówcą. Teraz mam cel na najbliższe 2,5-3 lata, no być bardzo dobrym psycholożką biznesu w Polsce. Na bardzo dobrym poziomie chcę to robić. Z tego względu, że mam, uważam, dobry background jako przedsiębiorca z 10-letnim stażem gdzieś tam międzynarodowym, z różnymi krajami, kulturami, podróżami i z tym wszystkim moim, co mam. Więc no, poprzeczka jest dosyć wysoko, ale ja spokojnie, 3-5 lat myślę, że na luzie. Jakiego dźwięku nienawidzisz? Jakieś piski gdzieś takie, jak ktoś piszczy, krzyczy coś tego, to mnie to bardzo irytuje. Ja jestem, kiedyś byłam taką bardzo ekstrawertyczną osobą, teraz już, że tak powiem, to mi się stonowało z wiekiem. Lubię ciszę, nie? Lubię spokój, lubię bardziej takie stonowane te dźwięki, harmonijne na pewno, nie? Do czego jesteś przywiązana, a co możesz odpuścić? Jeśli chodzi o biznesowe jakieś projekty czy coś, to bardzo byłam związana z tą moją marką aromaterapeutyczną, no nie? Ale po prostu stwierdziłam, że no wiesz, ja już idę w innym kierunku trochę. I to po pierwsze nie wygląda dobrze,
tutaj jestem tu mówcą tego, a tutaj moje świeczki, zapraszam, nie? Wiesz, stoisko. No nie, no to wiesz, wolę zdecydowanie mieć tą książkę teraz wydać, no to wiadomo, że budując gdzieś tam markę osobistą i tak dalej, wszystko, no to idziesz Trzeba jakby... to jakoś uporządkować, tak? Oczywiście, wiesz, to są lata pracy, no nie, ale musisz po prostu nauczyć się odpuszczać po prostu pewne rzeczy, pewne projekty dla innych, wyższych. A wiesz, to jest dobry biznes dla kogoś, kto gdzieś może uzupełnić swoją jakby firmę tym, tą odnogą po prostu, wiesz, sprzedaży, po prostu wykreowania tego, albo po prostu wprowadzić na przykład jako, wiesz, gabinet spa czy beauty po prostu swoją markę aromaterapeutyczną po prostu do swojego brandu, no nie? Więc trzeba nauczyć się odpuszczać pewne projekty, żeby iść w inne i wzrastać, no nie? O czym myślisz negatywnie zbyt często? Wiesz co, czasami łapię się na tym, że myślę negatywnie o innych ludziach, ale pod takim względem, że czy oni to załapią, co ja chcę im przekazać? Czy oni to zrozumieją w ogóle? Czy oni rzeczywiście to poczują? Dajcie znać w komentarzach. Dajcie znać w komentarzach, czy kumacie, o co chodzi. I też wtedy wjeżdża mi taki trochę autosabotaż, ale wyleczyłam się z niego właśnie sesjami i hipnozy, i różnego rodzaju mentoringiem też, i terapią, i naprawdę, i jakimiś sesjami Access Bars i tak dalej, wszystko, więc naprawdę wiele rzeczy jakby przeszłam w rozwoju mentalno-duchowym, które gdzieś tam miało na mnie wpływ, więc to jest suma tych wszystkich doświadczeń, może, a nie jednorazowa wizyta u znachora terapeuty. To tak nie działa. Więc ten autosabotaż potem jakby wjeżdża gdzieś na mnie też, że to ty za dużo robisz, albo robisz w niewłaściwy sposób, albo gdzieś tam, wiesz, zejdź gdzieś na przykład z tonu, no nie, albo coś. Więc tutaj mam takie po prostu rozterki czasami bardzo na ten temat. O czym myślisz negatywnie zbyt często? No, o ludziach, o świecie. Że to oni są tacy leniwi, nie chcą, nie robią, są mało produktywni, są mało kreatywni i tak dalej. Jakby szukają wymówek, reagują zamiast tworzyć, nie? Szukają wymówek zamiast szukać po prostu motywacji, no nie? I to mnie tak jakby, jakby coś zaczynam zastanawiać się, nie to, że myślę negatywnie, zaczynam się zastanawiać, dlaczego oni to robią, nie? Z jakich powodów? Co jest taką, wiesz, nie to, że ktoś taki jest i koniec, nie? Tylko dlaczego? Z jakiego powodu? Co się takiego zadziało w życiu tego człowieka, że on taki po prostu jest, no nie? Może nie jak to zmienić, bo to jakby... Zrozumieć, Tak, tylko zrozumieć po prostu powody, no nie? do kogo masz całkowite zaufanie? Do siebie 200% na pewno i myślę, że też do moich przyjaciół, nie? Co najbardziej cenisz w swojej obecnej sytuacji? To, że mam tyle różnych pootwieranych drzwi w swojej karierze i otwierają się kolejne. I nawet nie spodziewałam się, że tyle jakby drzwi się pootwiera. I wiem, że jakby za tymi kolejnymi drzwiami jest kolejne 5, o których ja jeszcze nie wiem teoretycznie, wiesz, na poziomie świadomym jeszcze nie wiem o nich, ale na podświadomym poziomie wiem o nich, że jak, wiesz, tak samo ten podcast, nie? Ja ci powiedziałam, że to będzie efekt domina. I to jest, wiesz, i u ciebie, i u mnie, no nie? I jakby to, wiesz, to uruchamia po prostu pewną lawinę zdarzeń potem, więc jakby ta świadomość tego, że jakby ta lawina zdarzeń jest tam gdzieś i mnie czeka, no to jest taka super świadomość. Co byś doradziła młodym osobom, które chcą podążać ze swoimi pasjami, ale boją się ryzyka lub porażki? Wejść głębiej i zastanowić się, dlaczego się boisz tego ryzyka lub porażki. Wiesz co, ja jestem jedną z tych osób nielicznych, ponoć tylko 4% ludzi na świecie codziennie myśli o śmierci. I powiedzmy, że nie codziennie nałogowo myślę, o Boże, jutro umrę, to dzisiaj muszę cisnąć, wiesz, na maksa 200%, no nie? No nie, ale te przemijanie gdzieś, powiedzmy, mnie dotyka, zwłaszcza, że wiesz, już dobijam do tej 30 we wrześniu, więc to przemijanie gdzieś mnie tam dotyka i coraz częściej myślę o tej śmierci, dlatego tak bardzo się boję, że wiesz, o, nie zdążę zrobić tego wszystkiego, co ja mam tyle dania przecież dla innych ludzi, wiesz, dla świata, tutaj trzeba, wiesz, robić, zbawiać, działać i w ogóle wszystko. Więc no, myślę, że to myślenie o śmierci trochę też cię tak przybliża do kroczenia tą taką drogą odwagi w twoim życiu, no nie? Że jak ty sobie myślisz, kurde, i tak umrę, i tak się, wiesz, obrócę w ten piach,
no to jeżeli ja nie spakuję dzisiaj tej walizki i nie pojadę dzisiaj sama na ten Cypr, to nikt to za mnie tego nie zrobi, to nie spełnię tych swoich marzeń, jakby nie zrobię tego, no nie? Jakby zawsze będę się bała i zawsze będę żałowała, że czegoś nie zrobiłam, no nie? I jest taki piękny obrazek, gdzieś tam się przewija, wiesz, na Facebookach, Instagramach, wszystko, jak mówi starsza babcia, taka, wiesz, już o kulach, na wózku inwalidzkim siedząca do lustra, w którym jest mała dziewczynka i mówi: przepraszam, że wiecznie się bałam i nie korzystałam z życia, że żałowałam. Więc jakby wiesz, miej to w głowie, że za 30, 40, 50 lat to wszystko, co robisz teraz, tak na dobrą sprawę nie będzie miało większego znaczenia, no nie, w jakim ty miejscu jakby teraz jesteś. Więc jak to już sobie jakby wiesz, uświadomisz, że ty jesteś tutaj tylko na chwilę, tak na dobrą sprawę, nigdy nie wiesz, kiedy ci się, że tak powiem, twoja świeczka zgaśnie. Jest tyle rzeczy wspaniałych do zrobienia w twoim życiu, o czym ludzie marzą i nie ma czasu. I wszyscy my sobie tłumaczą, że nie, no ja mam czas, wiesz, to zrobię to, tego. Nie ma czasu. Uwierz mi, że ten czas leci tak, no nie? I nawet, wiesz, ja tutaj, wiesz, się budzę, mam 30 lat, mam 10 lat w branży beauty, nagle, wiesz, patrzę taką retrospekcję, w ogóle robię, wiesz, co zrobiłam wcześniej i mówię, ja zrobiłam super dużo, ale mogłabym jeszcze zrobić to i to. Więc wiesz, nie ma takich barier, no nie? Jakby. Jak ty już jakby przejdziesz tą drogę i jakby zrobisz ten krok, no to już masz, jakby to trzeba pokonać raz, moim zdaniem. To trzeba pokonać raz i potem są oczywiście rzeczy, nad którymi musisz pracować gdzieś tam w swojej głowie i tak dalej, wiesz, jakby przeskakiwać te kolejne etapy i w ogóle, bo zawsze jest coś nowego. To nie ma tak, że jest jakaś tam stała, zawsze jest coś nowego, zawsze jest jakiś nowy projekt, zawsze jest jakiś nowy biznes do zrobienia, zawsze jest jakieś nowe możliwości, nowy kraj, nowi ludzie, nowe perspektywy, zawsze jest coś nowego. Ale jak ty pokonasz jakby raz ten jakby dystans między tym, co uważam, że mogę, a mogę, to jest uważam, że mogę, a mogę, nie? Ten krótki odcinek, to potem jak już zobaczysz, że możesz, to już jest, wiesz, to już lecisz jak na skrzydłach, nie? Bo jeszcze miałem wtrącić się w to, co teraz powiedziałaś, na temat tego umierania, że nigdy nie wiemy. No taka prawda, że nigdy nie wiesz, kiedy ci się bezpiecznik przepali. No Więc, nie wiesz, nie? No nie wiesz, dokładnie, więc no. dlaczego masz się bać? Jakby jeżeli ty, wiesz, jesteś istotą ludzką tylko tutaj na chwilę, na ten moment, wiesz, tutaj, no to wiesz, rób to, co masz do zrobienia, działaj intuicyjnie, działaj z pasją przede Przeżyj to wszystkim. życie tak, jakbyś chciał przeżyć. Dokładnie. I mniej te wspomnienia, które jakby chciałbyś mieć jakby na każdym etapie swojego życia. Uwierz mi, że ja mając 30 lat teraz, ja mega kocham swoje życie, jak ja patrzę na to i w wielu ja miejscach byłam, co ja doświadczyłam, o czym ja mogę ludziom opowiedzieć, co mogę jakby im dać, to nie żałuję naprawdę żadnego dnia i żadnej porażki, żadnej sytuacji, żadnej rzeczy, no nie? I tak się mówi, że żyj tak, jakbyś miał umrzeć teraz, no nie? No trochę takie, wiesz, dramatyczne jakby powiedzenie, no nie? Ale no jakbym miała umrzeć teraz, to uważam, że no zrobiłam na maksa, wycisnęłam jakby z tego życia. Podróżowałam sama przez 2,5 roku po Europie, byłam na statku, gdzieś tam, wiesz, próbowałam swoich sił tu, tam, szukałam tej drogi swojej i tak dalej. Stworzyłam projekt, który pomaga innym ludziom. Wiesz, no naprawdę jakby uważam, że super, a wiem, że jeszcze, wiesz, zobacz, czekam jeszcze z 30 lat życia zawodowego, no nie? I ile ja rzeczy jeszcze super jakby, wiesz, mogę zrobić. Więc no, To w następnym podcaście opowiesz. może i tak. Dobra, powiem ci tak, przebrnęliśmy przez wszystkie pytania. Parę Okej. pominąłem, bo nie muszę wszystkich przecież zadawać, prawda? Dobra, No i cóż, chciałem ci bardzo podziękować za przybycie. dziękuję również. To było niesamowite doświadczenie. No i długi podcast I się długi szykuje. podcast się tak, szykuje, ale no. to dobrze. Dlaczego muszą być wszystkie Bo krótkie? ja mam Niech dużo do będą. powiedzenia. No. Bardzo dobrze. Podzieliłaś się wszystkimi doświadczeniami, wszystkimi przeżyciami. Mam nadzieję, że zainspirowałaś mnóstwo osób, ale właśnie teraz przejdźmy do podsumowania. Czy jest jakaś taka, nie wiem, złota myśl, którą chciałabyś przekazać widzom? Może jakieś podsumowanie tego, co dzisiaj powiedziałaś, albo coś doradzić im, dla tych, którzy może coś chcą zrobić ze swoim życiem, dla tych może, co są masażystami, ale po prostu utknęli w jednym miejscu i nie wiedzą, co dalej zrobić. Takie krótkie podsumowanie. Znaleźć w sobie ten ogień w sercu, który was roznieca codziennie, każdego dnia od nowa. I nie dać mu nigdy zgasnąć. Pilnujcie ognia.
Pilnujcie ognia. Dokładajcie trochę do jak pieca. Dokładajcie do pieca, tak dorzucajcie do pieca. Tak, trochę jak taki człowiek kamienia łupanego, że tam musiał pilnować, żeby nie zgasło, to wy tak samo róbcie ze swoim życiem. Dobra, jeszcze raz ci dziękuję za Dziękuję pięknie. przybycie. Również. Widzów zachęcam do subskrypcji, bo tylko 20% z was subskrybuje. Jest mi bardzo smutno z tego powodu. Subskrybujcie, hej. Tak, nie rozczarowujcie mnie. No i co, napiszcie w komentarzu, co wam się podobało, co fajnego wynieśliście z tego filmu. Piszcie. Piszcie. I widzimy się w kolejną środę o godzinie 19. Dziękuję. Dziękuję również. Cześć, trzymaj się.